เสียงเข้าไหมฮัลโหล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 สวัสดีครับน่าจะเข้าละเสียงโอเคไหมครับเสียงถ้าไม่โอเคบอกได้นะ担当直入にお伝えしますナイトメア号にステラステージ公演のセキュリティ責任を引き受けていただきたいんです華やかな照明の裏にはいつもさらに濃い影が落ちるものです遠くから見れば喜劇近くで見れば悲劇ささやかな慰めの瞬間が誰かの悪意で塗りつぶされてเดี๋ยวทำไมมันดาร์กขนาดนี้夢見る少女の小さな世界が壊されてしまうのを防ぐためにだから私は剣を握るんですあの選択が最善だったのあの時もし違う選択をしていたらこれって待ってごめんなさい全部渡しません取り戻せないと分かっていてもバカみたいにしがみついていた時間が小さな奇跡を作り出せるのなら喜んで再び剣を掲げますこの舞台を見守ってくださいカオスゼロナイトメア銀河に響く歌声ว้าน้องหนังสือนี่4 ดาวแน่นอนหรือเปล่า Welcome Protos! Woohoo! The day is final here. Welcome everyone to Galactic News Network Live. Hello. Wow, everyone gathered in for the big day, huh? I know. Heidemarie, Sylvia, not just those two. Lots of big things. New season, Sorty. We have a lot of things to go through. Trust me. I spent days. Lots of things are going to be happening today. I hope all of you by the end found something that you were looking for. How were the 3 days? I know preseason can be a little brutal, but this time preseason I hope ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินผมไหมอ่ะได้ยินกันไหมอ่ะ before. And how are you guys liking Diana? She grew on me a lot. จะบอกว่าช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยนะครับหลังจากไปการมานี่ยุ่งจัดเลย I just have to say, I just have to lay that down first. Where's cosplay? Not today, King. Today is a very important Bay boss, and I'll just keep it formal today. She's cute. Same. Diana is pretty sick. She's very cool to play. Yeah. Watashi yo kimochi. Yeah. Watashi no kimochi. Yes. She keeps on pistoling, and it's very fun. And I just had so much fun. Quietest discard function works with. I found she works with a lot more combatant than I thought. So I tried multiple different teams and been having fun. Been having a lot of fun. I think that's a small intro talk. She makes Rinoa so fun. Mia, of course, pairs really well. And I think, guys, this season, there's something about this card. I can kind of feel it, right? Quietus might be the key word. It's a preseason, so there might be a few more things during the season 3. Enough yapping, though. Before we get into all the details of all the combatants, let's go through
since it's a very special half-year anniversary special, let's go through what happened in the past 6 months a little bit. So let's hit the very first one. Overview of the past 6 months. If you remember 6 months ago, we did not have some of the features that we have today. Skip story. Fast forward. I don't know how we survived. It feels like a stone age. Simulation wave system. We had to manually run one by one. That we can do with ×5, times as many as you want up to. Yeah, many. Overdrive simulation, the 2x event. That was a cool addition. Lots of QOL. And distortion adaptation back in February. Oh, Protoss synchro. I'm actually not too much using the synchro system because now there's a lot more materials gathered. But remember พอได้ยิน at นะครับ the โอเค beginning, ครับ very beginning of CZN where everyone was นี่ asking เขาก็บอก for เป็น overview materials, นะครับ please. 6 Can we เดื please อน get ที่ผ่านมา materials? Where's the materials? Why are we lacking ether? ว่ามีอัปเดตอะไร We ไป need บ้าง so much more of everything. There were those days, but it's all good now. It's all good. I hope a lot of you have been finding materials, and also not on this sheet, even for the broadcast. And the team has been revealing the next combatant like a week before, a few weeks before, so that you can collect materials ahead of time, like Passion. Is she Ranger? Is she a controller? So we know these information beforehand, so that we can actually gather those materials beforehand. I think that was really crucial and a big change. I have too much materials. Needing money was something else. Yap King, yes. So I do have an extra page to talk about this, but I'll skip. Next page, please. So Arise is the update. อันนี้ อัปเดตนะครับ Arise ก็คือ แพทใหม่ปะ As mentioned in the showcase, the core point of this update are the อ๋อ อันนี้ introduction ก็จะเป็น of โหมดใหม่ Salty นะครับ and the reduction of burden associated with ที่จะเป็นแบบ chaos โลกไร้ and ของ save จริง data ที่เขา farm. บอก Chaos Hero Nightmare is a game that combines characteristics and roguelike genre with gross materials. Elements centered around save data farming, but however, based on the feedback of Protoss, the team realized that trying to maintain both of these core loops simultaneously created significant fatigue for a lot of these players, right? So, with the roguelike element, which should be fresh and fun every time, was being degraded into mechanical repetitive play just to obtain save data. Chaos Thus, the Exploration team ก็น่าจะเป็นโหมด decided เดิม it was ที่ไว้ใช้ necessary ฟาร์ม to เด็กปะ separate these two experiences. ส่วน Salty The เหมือน core เป็น objective of this update เหมือ is นถ้าไป to เล่นเราจะได้ของที่เอามาปรับ significantly แต่ง reduce เด็ the กง่าย pressure ขึ้น of มั้งครับ completing save data through chaos play, while shifting the time-intensive, pure roguelike fun to sortie play that you see on the left side of the screen. You're completely free from the save data, and we'll talk more about this later. So moving forward, the development team will continue to release updates to further lower the burden of the save data farming and existing seasonal chaos play. The text-based roguelike mode mentioned that the showcase is part of this initiative. In the near future, we aim to create a system where the players can generate save data and minimal time, invest in seasonal chaos, then ส refine วัสดี that ครับ data คุ into ณ more ดา sophisticated เนต versions ใช่ไหมครับ using edited อ๋อ items ใช่ครับ of เรียกดาเนตได้เลยครับ various สวัสดีครับ other คุณเนส contents. คุณเนสใช่ไหม Conversely, sortie will be developed into content where every single game is fun and requires intense ยินดีต้อนรับนะครับ strategy ผมก็ไม่ thinking ค่อยได้ไล regardless ฟ์หรอก of ผม rewards. ไลฟ์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ We designed sortie ไม่ค่อยใช่แนว so นะครับ that ผม act ชอบ of ทำเป็น clearing คลิป difficult มากกว่าส่วน challenges มาก itself provides แต่พวกนี้ถ้า fulfillment. ดูสดเลยมันก็แบบตื่นเต้นกว่า Gameplay ไง itself to feel much more fun, focusing on broadening strategic diversity within a single game than rather a compensation or rewards. This was a note from Director Choi. So in this broadcast, we'll go over everything there is to tomorrow's update, including the factors that will ease your play and sortie from beginning till the end. I will actually play sortie, which will take some time, but I hope everyone will understand. แต่โหมด much ใหม่ better ซอ what the ตี้ load is นี่ about คือ by เหมือน the แบบ end. เขาขายว่ามันจะแบบตึง First อย่าง things งู้น first, อย่างนี้ though, นะครับ you've been ผมจะเล่น waiting ไหว on ป่ะ this ไม่รู้ screen นะ for some ช่วงนี้ time. It's เดี๋ยวต้องรอ season ดู 3, baby.
with preseason finally coming to an end, season 3 is called A Song Rippling Through the Stars. Starting the story with chapter 1, named Act of Atonement. Season 3's main chaos is called Theater of Illusions, which we'll talk more about after introducing the characters. As you have guessed, Heidemarie is the main character in first chapter of season 3. Due to trauma experienced by Mayor อันนี้ก็จะ Heidemarie เป็นสตอรี่ of ใหม่ the SS chapter 1 Identity, the ship Identity and the planet Elidant falls into crisis. To solve this problem, the agents of the Nightmare, all of you, Protoss, will step forward. So, with that intro, let's have a quick look at Heidemarie. 忘れるわけありません。この偽善者め、どう熱ら下げてここに来やがった。この魔女め、お前のせいで息子が死んだんだ。私の娘を見捨てたんだ。私はいつも後悔しているんです。あの選択が最善だったの。あの時もし違う選択をしていたら、遅すぎた後悔より前へ進む力を守る。อ๋อไม่เคยดูเกมอื่นนอกจาก7 บาทเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยครับผมว่าน่าจะไม่มีอีกยาวๆเลยครับเกมเนี้ยเพราะมันต้องแบบน่าจะต้องใช้งบเยอะอะถ้าเขาจะเปิดภาษาใหม่นะครับต้องบอกว่าต้องคนไทยเล่นเยอะอะที่เขาจะคุมทำอะครับแล้วตอนนี้มันเหมือนเป็นแบบเกมเฉพาะกลุ่มไปแล้วด้วยอะ Heidemarie is a Passion Ranger, seasonal combatant. This is our first Ranger added since launch. Interesting. I'm sure many Protoss have been expecting a Ranger by now. With the 4 stars available for rescue rate up, Selena and อันนี้ก็ Nia. จะเป็นตัว Selena ใหม่ is cool, นะครับ but I'm sure many Protoss already built Nia ธาตุไฟ to ขาดเลนเจอ pair ร์ up นะครับ with Diana. ตัวละครพิกอัพก็ So let's talk more น้อง about เนียกับ her. ชื่ออะไรนะ Combat intro. The Elinat incident, one of the core stories in season 3, will completely change Heidemarie's เกิด destiny. 4 กุมภา In the story, you will be able to พรสว explore รรค์ narratives Like Grace surrounding Sword Heidemarie and her colleagues. เดี๋ยวเป็นไลเกรส Voice ซอสด้านใหญ่ actress เบาเหรอ Chehari and Seto Momoko have provided voices for this character. And also a personal note, recommend Protoss to try her out in Korean voice. I think it really fits her really well. So that's on a personal note. So then, without further ado, here is her basic mechanism and how she works. แมคานิกลิง A lot to explain. โฟกัส Here's ค a นแข่ง basic ฮูยูซอนเลน mechanism. Devs put their heads together for a very unique kit. You can that will fit. discard all link Full of cards interesting by cards, but using the most one of important the link keyword card here is linked. I'm sure many of you saw the video already. อ๋อก็คือถ้า When a ไอการ linked ลิงก์ถ้าเรา card ใช้ใบ is ไหน used ปุ๊บ manually, การ์ด so อื่น you เนาะ have to physically play the ที่เป็น card. ลิงก์อะครับก็คือโดน Discards ดิดหม all ดเลย the other linked card in hand, แอฟฟู which เจ would น of ไล course ท์ activate Quietus cards if it was linked with the other linked card, or any other cards with discard functions creating powerful line of effects and damage. Other keyword is Effulgent Light. This is the stack that is displayed next to her on the top left of the screen, like the character stack that you see. So whenever Effulgent Compression, the bottom left card, คือเหมือนต้องเก็บ the ให้ครบ sword 3 ส light แต็กแล้วมัน card, จะเกิดเอฟเฟกต์นะครับ is moved to the graveyard. อ๋อ You get 1 Effulgent Light. When you get 3 stacks, คืออัน light, ซ้ายป่ะ then เหมือน turn เราเก็บ that สแต็ก compression ครบมันจะ card เปลี่ยนเป็น to อันนี้ the มั้ง card you see เป็นไอ next การ to รี it. ลีสนะครับ The Effulgent Release. 0 cost, super heavy damage card. So these two are the core. เหมือนเรา Remember เก็บ linked สแต็กให้ครบ and ก็คือได้การดาเมจ Effulgent แรงๆ มา Light as Heidemarie's core mechanics. แล้ว So ผมรอดูคนอื่นใน with เซอร์ that ดีเอ in สออริจิ mind, take a อ๋อ closer ใช่ look ครับ and ผมไม่ได้ then เล่น we'll Origin talk นะ more about the strategy. Here's Heidemarie's gameplay preview. อันนี้ก็จะเป็นเกมเพลย์ エディニティ号を代表してまいりました皆さん ต้อง E เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ 負けません皆さんの力を貸してください容赦しませんエディニティ号の名のもとにอันนี้การลิงก์ 処罰します
遅すぎた後悔より前へ進む力を小さな光を最大限に集めて鋭く華麗に死は怖くありませんだからこそ立ち向かうんです ว้าไปกับน้องเนียไอ้สแต็กอยู่ตรงใต้ใต้เขาเรียกใต้หลอดเลือดนะครับดูได้นะของตัวใหม่ถ้าเก็บ3สแต็กมันจะเปลี่ยนการ์ดอะไรสักอย่างอ๋อเนี่ยเปลี่ยนไอ้การ์ดดาบปะเดี๋ยวนะนี่คือทิ้งเสร็จปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นดาบใหม่เหรอ แล้วคือทิ้งการก็เป็นการของเดียน่าที่ทิ้งเสร็จมีดาเมจWhat the hell นี่ก็ดาบปิดอะไรวะเนี่ยนี่สารคุยได้ครับคุยได้หมดเลยนะครับやっと長い一日が終わりましたね長い一日のスケジュール私今すごく有能な市長っぽいこと言いましたよねถามว่าต้องมีเดียน่าไหมก็ถ้าไม่มีก็คือจะคอมโบขนาดนี้ไม่ได้ That's a lot of discard. I mean, Quietus and also Linked. อันนี้ก็คอมโบ which also Linked is a เบ discard สิกนะครับที่ function. เขาบอกนะที่เขาแนะนำ Basic strategy, have it by using the sword rain. We're talking from the left and Effulgent expansion cards. Those two cards are the ones that create Effulgent Blades, which is the linked card that you have seen that was linked all together on the screen. That's usually the Effulgent Blades. So you can gather Effulgent Blades to be linked with the card that you see in the middle. Thread of Light, which will attack and link all the linked cards. And the right side, we talked about it. The compression, you can't play it. That's why it says zero cost, not zero cost, X cost. You can't play it. It's just in your hand. It sits in your hand, which I'll talk about in เขาบอก a second. ให้เก็บลิงการ์ดเพื่อ Now that active you have some idea, effect we'll quickly go over the entire ตาม card จำนวน set การ์ดที่ลิง and นะครับ epiphanies. So King. let's go in game. F full completion โอเค Hello. 今日はなんだか天気が快晴 Kawaii. 快 Perfect. There's Heidemarie. ハイデマリですよ Hello. Let's go over her อัน cards. นี้การ์ดนะครับ Be aware, we do have, for some reason, we do have potentials already in today. อันนี้อัพเต็มหมด So แล้ว let's go over that quickly. ความสามารถเพิ่ม 30% Sword ดาเมจ Flash ให้ Effulgent And another thing to note, this is the turn. test version, by the way, and things are still yet to be finalized, especially the damage numbers. So keep that in mind. The damage number, what you see on screen today, might not be exactly the same in tomorrow's patch. Just keep that in mind, อ๋อ please. เขาบอกว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับให้ดูความสามารถว่าทำอะไรได้นะ Basic 2 attack cards, but it does have this plus 30 damage amount to Effulgent Blade function. That's from the potential. Without this, it doesn't have the extra, it's just straight up damage. อันนี้ก็ปกตินะไอความสามารถต้องไปอัพ Again, Sword potential Flash, ถึงจะ since ปลด we ขึ้นมา saw นะครับ Effulgent Blade already, let's click on this. And there's a big thing to note here. Effulgent Blade Another มี small ความสามารถ mistake. ลิงก์ 120 damage. ทำ When this card is 120% discarded, เมื่อ it's โดนดิด 120% extra attack, not อ๋อ damage. สร้าง Cross that out. 120% ดาเมจแต่ถ้าโดนดิดจะทำ 120% extra ดาเมจนะครับใส่ศัตรูแบบสุ่มAnd This card this does card not does move not to draw move pile to on draw shuffle. pile on shuffle. It stays in the graveyard. So it's an extra attack again. การนี้จะไม่เข้า Not สู่ extra damage. กองจั่ว Sword Dagger Shield.
Now, Sword Rain. This is a card, one of the two cards that will create. อ๋อก็คือมันเรียกขึ้นมาจากกองทิ้งได้เลย And because this is a linked attack card, playing this card will activate both created Effulgent Blades with it. It has attunement, which when the card is drawn, activates the attunement effect. So when you get this in hand, it will automatically create 2 Effulgent Blade. And notice it's all linked. Since this Sword Rain is linked with the 2 Effulgent Blade created, if you play Sword Rain, the Effulgent Blade, these 2 will automatically play because they have the function. When this card is discarded, 100% extra attack to the random enemy. It's random enemy, by the way. Next, Hero to all. Quietest card. นี่ quiet จั่ว3 It's a 3 draw. You might say, whoa, she's got draw functions too? แล้วก็จั่ว Here's the ด้วย catch. The drawn cards will be linked, which means you cannot play all 3 of them. เขาบอกว่าอันนี้มันจั่วขึ้นมา3ใช่ไหมแล้วทุก Think การ์ about ด it. If จะเป็น they're ติด all ลิง linked, นะค when รับ you play one of them, the other 2 will also be discarded because they're ก็คือถ้าเกิด linked ใช้ใบไหน together. ปุ๊บก็คือโดนดิดไปเลย So you have few options, but you can't play all 3. เก็ตละ That's the ก็คือ key. ใบที่จั่วขึ้นมาได้มันติดลิงก์ไงแล้วทุกใบที่ลิงก์กันอยู่พอใช้ใบหนึ่งปุ๊บใบอื่นมันก็ล่ากันไปหมด You can just discard this card and play it without using the AP. Trade of Life Thread of Light, actually a 140% damage huge บวก damage card. 120% damage ตามจำนวน 144, ลิง not ก์การ์ด much, ที่อยู่ใน but มือนะครับ imagine your hand full of อันนี้ก็แรงเลยถ้ามีลิงก์เยอะ here. Damage plus 120% damage for each linked card in hand. ตอนแรกผมก็คิดว่าจะลองเล่นครับแต่แบบดูแล้ว Open World ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะนะครับก็เลยแบบไม่ได้เล่น I think that's significant amount of damage for 1 AP. Oh, that's a lot of หลัง damage. ๆผมชอบแนวเทิร์นเบสอะครับมันแบบ Bulgent expansion. Another รู้สึก card มันไม่เหนื่อยดีอะเวลาฟาร์มไปได้ This one is a skill plus 50% damage amount to a Effulgent Blade for 1 turn. So this อัน gives นี้ massive buff มี to the Quiet blade. สร้าง2 It's Effulgent two cost, Blade บวก 50% but it has Quietus. damage ให้ So กับ if you Effulgent discard, Blade เป็นเวลา1 doesn't เทิร์ cost น anything. But if you play it, it's going to be a 2 cost. And next and the last. I know you guys wanted to see this one especially. อันนี้การเฉ This พาะ is ตัว the การ์ด last ปิดนะครับ card. You can't play it. It will be in your hand when it comes to your hand. มี So Retrieve 3 ด้วย unplayable, but the catcher is retrieve 3, and it's linked. โอ้เมื่อ One Effulgent Light. การนี้โด Remember น I ทิ้ง said ลงสู่ if ศา you ล get ได้ 3 1 Effulgent Light นะครับ Effulgent Light, you turn this card here. Effulgent Light when you get 3 Effulgent Light ถ้าเกิดเรามี stats, สแต็ก you ครบ turn 3 this อันเมื่อไหร่ card into what you มันก็ see จะ on เปลี่ยน the เป็นการ์ด left. ด้านซ้ายนะครับพูดง่ายๆก็คือต้องทิ้งไอ้การ์ดเนี่ย3 รอบ This is a pretty big heavy damage card. ซึ่งการ์ดปิดมันเหมือนเป็นตัวปิดคอมโบแล้วมั้งอันเนี้ยทำดาเมจแรงนะครับ Big base แล้วก็ damage Exhaust and exhaust. Effulgent Blade The Ingress reason why the blades can't be back into the deck is because they stay in the graveyard, and when you use this release อ๋อ card, it will คือเหมือนเราสร้างใบเยอะๆเสร็จปุ๊บ up the damage สุดท้ายเรา of ใช้ the การนี้ amount ปิด of ก็คือเอา blades ดาบ that you ที่อยู่ใน have สุสาน in ทุ the กใบอ่ะ graveyard, and you มา exhaust ทำเป็น them. ดาเมจนะครับ So Exhaust ทิ้งกองไปเลย that's a mega damage. So when you use a linked card with compression in your hand, when you use one link, it will go to the graveyard and come back. When you use another link, it will go to the ระบบ graveyard หา and เพ come ชร back. อ๋อ When you use it ผม third ว่ามันเหมือน time, it แน will ว go to the graveyard and come back เกม and หมี turn อะครับ into เกม release. Open World อ่ะเขาจะแจก Those are เพชรไม่เยอะเท่า the 7 บาท very อยู่แล้วเนาะ big core, หมายถึง 7 บาทแกนคอนนะครับ Course for her. Now it's time for หาเกมแจกเยอะเท่า 7 บาทยากอ่ะจริงๆนะผมว่าเกมที่เล่นมาไม่ค่อยเจอแจกเท่า 7 Sword บาทเลย Rain. อันนี้จะเป็นอีทิฟานี่นะครับซอสเลน Now let's talk from the left. อันแรกธรรมดาไม่มีอะไร สร้างดาบขึ้นมาอีก 2 เล่ม Thank you. This one linked. This one is also linked. And อ๋อ can เรา be ก็มี used from มี Quiet เพิ่มขึ้นมา no, not linked. หรือว่ามีลิง Yes. ก์เพิ่มปะ Hiccup there. Quietus added. I had a lot going on today. Let it activate with discard or link from others. So you don't have to play this. You can play something else that's linked to การ this นี้ and it เขาบอก will ไม่ต้องเล่นนะครับ activate. เพราะมันมี for more damage. Quiet อยู่ก็คือถ้าโดนดิดปุ๊บมันก็ใช้เลย 2 cost attack. Haste. อันนี้เปลี่ยนเป็น Haste Haste. Okay. ได้ Keep that 1 in ฮิต mind ตาม as well Effulgent as Blade we in go to the hand next season.
some damage Attunement ก็ and one hit for each โอ้ blade in ก็คือ hand ตีได้เยอะ if แต่ you ก็ have ต้อ a งมี lot of ดาบก่อน blades that's a lot of addition แต่ in ว่าถ้าจั่ว hits ขึ้นด้วย Attunement ก็ to จะ create one blade ได้สร้างดาบมา1เล่มแน่นอน third sword rain skill อันที่ activates สาม 5 blades in สั่ the งใช้ graveyard Efficient Blade against ใน the สุ target สาน as 5 ใบ an นะครับ extra attack ตีเป็น Extra pretty Attack strong if you have that many fourth อันนี้เปลี่ยนเป็นสกิล put the blade then apply สร้างสองดาบ retrieve to those โอ้แล้วก็ cards มีแล้วก็แปะรีทีฟให้ด้วย just going over and this one is crazy exhaust finale อะไรเนี่ย retain Exhaust unique. Finale The reason why it Retain has retain is because it's conditional if the Fulgron releases in hand exhaust it and plus 80% damage amount to discard for each blade in graveyard that's why it's 3 costs it will do a lot more damage อ๋อก็คือเหมือนใช้อันเนี้ย along with the Fulgron release เป็นเหมือนอัปเกรดดาเมจไปอีกขั้นหนึ่งเหรอ personally when I tried it the fourth was very useful think about it when you have retrieve when you use the linked blade it comes back to your hand with the compression so you can immediately use the blade again which will be already 2 stacks อัน of นี้เขาบอก blades โหดเพราะว่ามันแบบมันเหมือนใช้เสร็จแล้วมันก็เด้งขึ้นมือก็ใช้ใหม่ได้ Hero to all Epiphany 3 seconds for the screenshots first this is added linked to the card 3 draw link those cards for return and by the way draw 3 it's literally just drawing การนี้เดี๋ยวรอดู random น่าจะส่ง 3 ผล it's เยอะ not ผมว่าการนี้ her own cards only it's any cards from the deck so you're linking your friendly combatants cards as well it could be Diana it could be อ๋อครับ Nia it could be any แต่ others แต่7 บาทก็ which จริง gets ๆถ้าเกิดแบบ drawn เราเล่นอยู่ตัวระดับหนึ่งมันก็จะเคลียร์ไม่นานมากนะครับ second this is unique because it gives a lot of use for cycle because it only links 1 cost เนี่ย or จั่ว lower 3 cards in แปะลิง hand ก์ให้กับ1คอ so ส if you can หรือ have ว่าต่ำกว่าใน specific มือ kind of deck you can use this linked function to only those cards with quietus with some discard function third 0 cost skill อันนี้เปลี่ยนเป็นจ่าย Another ศูนย์ haste มีเฮส wonder why haste is จั่ว everywhere 1 แปะ Draw ลิงก์ one ให้กับ but apply link Oh. to a quietus card in Quiet hand Guard in hand which for means this that turn if you link it you don't have to play that card you can play other linked card and it will activate อืม another draw another 0 cost Exhaust exhaust 2 2 เลือก but 1 การ์ด select 1 card from either draw pile or discard pile then ในกอง apply จั่วหรือว่ากอง link to the card and move to ดิฟ hand นะครับ แล้วก็ this card แปะลิงก์ came clutch แล้วก็เอาขึ้นมือ several times. You can literally just use this and choose a card that you want to bring to your hand. Like you can call the Sword Rain, create 2 blades, and use another link, or any other cards. Very useful. Fifth, 2 attack cards. You draw 2 attack cards of Heidemarie. อันนี้ So if you จั่ว want to 2 การ์ด have โจมตี a lot more attack ของ cards, ตัวละครนี้ very 2 ใบ useful. แปะลิงก์ให้กับการ์ดโจมตีทุกใบในมือ And Heidemarie, in fact, doesn't really have that many attack cards, so you can literally just call all of them. And apply link to all attack cards in hand for this turn. Moving on. Red of Light. Thread of Life Screenshot. อ๋อ Linked บอสจระเข้บอสแต่ตัวแปะไฟเดี๋ยวนี้มันเยอะนะครับ ไม่ต้องมีเคียวก็ได้นะ ใช้ป่าใช้ Second, เยอะเลย 2 อะตัวแปะ cost ไฟ attack. Great with using lots of quietus อันนี้ and มีลิงก์กับเฮส It's 360% damage good ถ้ามี damage. Think about it. 3 or more link cards 3 ลิ in งก์ hand. การ์ดขึ้น Triple. ไปในมือนะครับ the damage. โหดาเมจ3 เท่า This is kind of What? crazy, right? แรงจัด อ๋อแต่มันจ่าย You will have a lot 2 of linked cards. You can triple the damage, but it's a 2 เฮ้ย cost. แต่มันลิงก์นี่มันใช้ใบอื่นแล้วมันก็ Third, ตีฟรี linked quietus. If this card is in hand or graveyard, plus 80% damage amount to linked cards. So this is boosting the linked
อะไร cards. พึ่งนะลิงก์พึ่งนะคนสามารถลิงก์มันบอกว่าถ้าการนี้ใช้ This one อัตโนมัติอ๋อจะดิด Activate การ์ด all ลิง link ก์อัน cards อื่น in ใน hand มือ without discarding them. อ๋อ But it's a 3 เข้าใจละ cost. มันไม่ได้ใช้ฟรีขนาดนั้น It's a really fun card. But there were moments where it was จริงๆต้อง not ไปลอง as เล่นนะเนี่ยอั useful นนี้อะไรเนี่ย at times, but I'm pretty โอ้ sure Protos out there can อัน find นี้ better สั่ง ways ใช้ลิง of ก์การ์ด using ทุ this ก one. ใบ Attack. When used manually, 420. Damage time 2 when this card is discarded. 360 damage to all enemies. อันนี้ถ้าเกิดใช้ปกติได้ดาเมจ this is the one 420% 2 ครั้ง แต่ถ้าโดนดิด This is the one ทำดาเมจ for หมู่ AoE 360% damage. If you want to get one. So that's Thread of Light. And expansion. อันนี้ก็จะเป็นFirst อีพิฟานีนะครับ This is Linked Quietus. Linked Plus Quiet 70%. สร้างสร้างดาบ 2 เล่ม damage to แล้วก็บวก the ดาเมจ blade for one turn 70% ให้กับดาบ 1 Second เทิร์นอันนี้คอยเอส This is สร้าง Quietus. 2 ดาบบวก 200% ให้กับ Create 2 blade Next. plus 200 damage amount to the next อ๋อ two ให้กับดาบ blades. ที่สร้างไอ้เนี่ย So ไอ้ you ดาบ Effulgent immediately Blade get เนี่ย that power 2 spike อัน on ต่อ the ไป next นะครับ two. Heard? Linked. Create Effulgent Blade for each linked card. อันนี้สร้าง You have a lot of ดา linked บ cards. You might be ตาม running จำ out นวน of ลิง space. การ์ดที่อยู่บนมือ Very helpful. Very helpful. Since this is linked, when you use this with the blades in your hand, you're using it doing the damage and you're creating another set of blade in your hand because you're creating while using a linked card. Very strong. And the fourth, ลิงควาย create 10 Effulgent Blade in discard file. You'll say, whoa, that's crazy. That's a lot of stacks for โอ้ release. อันนี้สร้างดาบ And it's ขึ้นมา gonna เล do ยใน tons of damage. สุสานนะครับ 10 อันนะ Oh, surprisingly, not crazy. Not that crazy because it's actually pretty easy to stack like 8-10 in the graveyard, in the discard file. Because you get lots of blades in just a couple of turns. แต่เขาบอกว่ามันดูไม่โหดมาก I'm sure there is more บอก used to มัน this. มันสร้างดาบไม่ยาก Okay, hold on. อันนี้การ upgrade What are we looking at? Quietus unique upgrade at the start of the โอ้ turn. Create เริ่มเทิร์น two สร้าง blade ดาบ 2 เล่ม plus 50 damage amount to บวก each blade. 50% ให้กับ But ดา this บ is an Effulgent upgrade. Blade นี่ก็ดีนะเนี่ย And it's a Quietus. So even if it's a 2, you can just discard and use this. So, what do you guys think so far? Lots of interesting, very different set of cards, right? Most epiphanies from her look pretty good. Character looks crazy. Ego, yes. Ego skill, Elysium of Blades. อีโก้สกิล 40% นะครับ damage ทำดาเมจ plus 400% แล้วก็บวก 80% ดาเมจต่อการ์ด This battle. ที่ทิ้งในการต่อสู้เหรอ This entire สูงสุด battle. 20 ครั้ง โห You have many stacks. Max 20 cards. เดี๋ยว อันนี้มันอัปเกรดมาแล้วปะจริง That's ๆ ธรรมดา Ego. ไม่น่าแรงได้ขนาดนี้ And พอ let's look ขอ at อัพยัง her เอ้ยยังไม่อัพนี่ potential. ว่า Yes. Said it เฮ้ยแรง before. มากเลยเนี่ย This was also 2,000% 2,000% ดีซิโร่นะฮะ Epiphany. Dizilo. Basic, common. Unique, PVE as ก็ usual. พิซิล่า This one มั้งครับ กับ adds ซูบารุปะ To the normal แต่จริงๆมันดี 1 attack 3 ตัว card. เลยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยาก Plus ให้เก็บให้ครบ 30% 3 damage นะ amount to Effulgent Blade for 1 turn. Think about how you can use that one. Crit damage. 10% crit chance. Going from the left top. Epiphany to appear 25%. This was added in our last update. I can totally notice the difference in game with this. Without this, I don't even know. I don't even want to go back ever again. Plus 5% amount to Heidemarie Sword Flash. What Sword Flash? It's this one. That's Sword Flash, the basic. And if Heidemarie's attack is greater than 500, gain an additional 5%. The
the modifier. ทำไมเขาไม่อัพล่ะอันนี้ถ้าพลัง If โจมตี Heidemarie's มากกว่า attack is greater than 600 บวก 5% สีแดง plus damage 5% passion attribute damage every 20 attack above 600. ทุก Additional ๆ 20% ที่เกิน additional 600 นะครับ เพิ่มอีก 10. 2% So we'll put that in. Time for. Oh, she's ungeared. Basic stats, but still, the stats and all the numbers related things might change. So, Ego Manifest 100% damage plus 100 damage amount to the effulgent release card, and the added damage amount for each blade in graveyard becomes 80%. อันนี้การ์ดปิดเพิ่มความแรงการนี้ Will be an upgrade to the effulgent release card for E1. E2 E2 is usually where there's a big spike ฮะ at the start of the battle. Move card to the hand effulgent compression เฮ้ย card to ขึ้นมือเลยเหรอ hand. It's โว้ this card. E2 เพื่อน Creates a pretty big difference having this card in hand to begin with. And at the start of the turn, gain 5 Crimson Blade. Crimson Blade, when a linked card is แล้วก็ used สตาร์เทิร์น manually เดี๋ or ยวนะ discarded, สตาร์เทิร์นได้5คิมสัน 120 เบด extra attack to the enemy with the highest คิมสันเบดเป็นลิงก์การ์ด is used manual or discard 120% attack to enemy with high HP โอ้ E2 โหดจัด E3 plus 200 damage amount to Elysium of Blade. อันนี้ That's ทำ her ให้ตาย ego skill. So the damage from โอ้ 200 will be 600. And 3,600% โอ้โหเดียว yeah, from 80ว่าไปแล้ว to plus 100. The maximum stats goes to 30. So her ego ก็ skill คุยได้ can ปกติ be เลยครับ crazy powerful if you add โอ้ all โห that เดียว together. E3 นี่คือเดเมจส For ไป manually using or discarding Heidemarie's linked card gain on chain. That's a stacked damage passive. อ๋อ Up อัน to นี้ก็คือได้บัฟเพิ่มนะครับ โอ้โห E5 5 สแต็กอีก 50% potential upgrades. อันนี้ก็ Basic ไม่มีอะไร unit, นี่ธรรมดา common card 5 นี่คือแบบ by ธรรมดาสุดละ ส่วน E6. 6 Change Now this is kind of crazy, guys. Listen Represent up. Blade Card Change to created ฮะ effulgent blade card to all attribute card. คืออะไรอ่ะ อ๋อ Attribute The Card คือ rainbow. คือฮะชนะทุกท่าเหรอ Each time Crimson Blade is activated, plus 40% damage amount to Crimson Blade. อะไร Blade เนี่ย well, 3 What the hell or 2. Yes. This is the extra attack that you What? saw What? from the video moments เอ before. เกิดอะไรขึ้นครับ So those are her ego manifest. What did you guys think overall? Very, very fun looking character, very strong, lots of swords. So on top of this, we have some recommendations การ์ดสี for ลุง your team. เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ไม่คิดว่าจะมี 1 second. เอาจริง E2 ครับ E2 ก็ดีละ There we go. Recommended formation. First one. ทีม recommend นะครับ มี 3 Competition ทีมนะ Heidemarie, Diana, Nia. ตัวใหม่ Line up น้องเนีย crazy น่าน้อง recommended เนีย for นะ its ครับ synergy ตัวใหม่ with เนีย Nia's discard แคสเซีย abilities. Lots of quietus linked. You can link ตัวใหม่ Diana's Vita, quietus Veronica. cards, which will also activate because linking is discard. Linking is kind of Combatant. like discarding. You can create lots of loop of damage. And the second, with Nia and Cassius, solo damage, she can't really pop off with Cassius and Nia. With lots of draw functions, discard, and there's also like the whole discard your entire hand as well. So they will provide all the support where เนียนี่คือไปกับทุก Heidemarie's do the heavy อ๋อ lifting. ช่วงนี้เนี่ยฮิต Third, เพราะมันเล่นดิดการ์ด interesting with บน Rita กอง allows you to manage AP separately with Rita. Give some room for Heidemarie to actually focus on damage อ๋อ building เขาบอกว่า with ลิต้า linking the เก่ง cards, เพราะ and ว่า you get the draws from Veronica. ตัวใหม่เนี่ยสามารถแปะลิงก์ได้นะครับ passive แล้วก็ลิต้าสามารถจ่าย So คอร์ส damage หนัก upgrade ๆได้ and ฟรี support from เลย เพราะมันลากลงไปหมด ลากปุ๊บใช้เลย Combatant make it very easy for attunement to activate like Sword Rain,
giving the blades. And okay, so that's a recommended formation. Let's talk about her partner. Here is อันนี้ก็จะเป็นพาร์ทเนอ Sylvia. ร์นะครับซิลเวีย Actually, what makes Sylvia more interesting is her past settings. You can read on the bottom as well. And through the story, Sylvia originally dreamed of becoming a combatant. But there was a period when she gave up that dream and wandered after her sister's death. This incident is likely an important event and also related to Heidemarie through the story. It would be really good to check not only Heidemarie's narrative but also Sylvia's narrative together in our first chapter of season 3 and through season 3. Massive, I know. Peak. You're pulling the partner first? Not a bad idea. So, before you think about pulling, maybe you want to check out her skills and passive too. พาสซีฟพาร์ทเนอร์นะครับ Maybe not. เพิ่มแอทแทก Yes, ของ damage supporting partner. 16 เริ่มต้น Increase 16% attack นะครับ by ทุกครั้งที่ Combatant and Link your Card key use is Zephyr. จาก So, ปกติหรือว่า There's ดิ a ดการ์ด massive ได้ power 1 spike when ไซ Zephyr เฟอร์ reaches 3 stacks. ถ้าไซเฟอร์มี3สแต็ก And ได้ you get คริ that ดาเมจ stat 20% โอ้ Combatant's card is แล้ว linked. ก็บัฟไซเฟอร์มี Manually เพิ่ม or 15% discarded. ดาเมจด้วยนะครับ ให้กับ Passion Which Attack means Card this stacks That's not perfectly stack. with the compression that we talked แต่ about. อันนี้ with มัน the บวก three อ่ะ stacks มัน of ไม่ใช่เป็นแบบเป็น Effulgent Light. ตัวคูณนะ When you have 3 stacks of light, you should already have 3 stacks of Zephyr, giving ส่วนอี you โก้สกิล lots of bonus เลือก2การ์ดในมือ in terms of แปะ crit ลิงก์ damage. นะครับ and also ถ้าการ์ดที่เลือกเป็นการ์ดของ combatant's passion attack damage, Combatant just from the passive. Now let's go to the bottom. เพิ่ม 10% คริดาเมจด้ Eagle วย skill, only 2 cards. So select up to 2 cards in hand to apply linked. This works incredibly well with Quietus cards, not just on Heidemarie, but also with other combatants. as แรงไหม well. มันแรงไหมมันแต่มันได้คริดาเมจไง You give link to the other 20% Quietus cards such as 0 to all, or if it was an expansion that only had Quietus, no linked. ก็อาจจะ You เข้า can ใจได้ว่า activate ทำไม those มันไม่ cards เป็น by ตัวคู freely ณ linking ดา them, เมจเปอร์เซ็นต์ also boosting 10% crit damage for each. This Eagle skill should be used to boost up. It's very simple. And there's a bunch of ways to use her. Easy way would be just link Diana's Quietus cards. So you can use those Quietus by using the linked card after linking one more. And pretty cheap again. So that is Sylvana. แต่จริงๆถ้าเกิดซีซั่นที่แล้วใครเก็บไอ้ลูกแก้วปลดอีโก้ไว้นะครับ แล้วก็ซีซั่นหน้า Excuse me. เราเปิดตัวหนึ่งแล้วก็อัพ 2 ก็ได้ E 2 เลยนะ Now time to check out a very important image. พวกตัวซีซันแนลนี่คือจะได้ฉากแบบพิเศษใช่ไหมอันนี้เซเลเนียเป็นคริสต์มาสอันนี้เป็นว่ายน้ำ Hello. The mayor taking a break. Must be taking a break at the pool. นี่มันตัวเดียวกันเหรอเนี่ย เอาจริงนะผมรู้สึกมันดูเหมือนคนละตัวยังไงก็ไม่รู้ This fast in a long time. You guys are the winners. Yeah, that's Heidemarie's special lobby. Hope you guys like it. Look at the details. The line here, the hair. I mean the flaw of the water, the lighting. Is that the moon or the balloon? Like the water bottle, man, the quality is just. Yep, and close your eyes, guys. It's coming to me. Camera, please. Guys. You look at those assets. Yes, he knows what he's talking about. Yes, I know. So, rescue rate up. Remember, seasonal. Heidemarie and Sylvia rescue rate up. Look at the โอ้โห dates. ระยะเวลาอยู่เดือนหนึ่งเลยครับ 29 to 27. ตั้งแต่ 29 ไปจนถึง Happy to 27 say เดือน that 5 เลยนะ
they will be available for 4 weeks. More time for you to pick up seasonal combatant and partner. That was very important. Just like, and again, what seasonal? Seasonal means that you can only rescue them during this time period. And Heidemarie and Sylvia will not go back into the standard banner after the 4 weeks. Just like San Renio. Just remember, just a reminder that Heidemarie and Sylvia are both available in memory archive in shop. And you can also exchange them only until the end of the seasonal rescue raid up. So don't forget. Make sure to อ๋อ go แล้วเขา check. ก็บอกว่าใครที่จะแลกในร้านค้านะครับก็แลกได้จนก่อนตู้ออกอย่าลืมไปแลกนะเพราะตู้ออกก็คือแลกไม่ได้นะครับ2ตัวนี้เป็น limited seasonal. Lots of things to consider. So that's enough of my face. Let's talk about the season a little bit. Chaos time. อันนี้ Chaos ใหม่ New Chaos. โอ้ดาวใหม่เลย That music. Can you guys hear that music? Theater of Illusion บท Clear all the chapter 1 episode till 13 episode 13. And our seasonal currency is called Flawless Memory. It looks just like G-Clef, like the music sign G-Clef. Seasonal currency รอบนี้ this is gonna be my จะเรียก favorite ว่า season Flawless of all Melody time. นะครับ I can already tell. เป็นเหมือนตัวโน้ตนะ But enough talking. We have a preview for the Theater of Illusions. เพลงเหมือน Let's เป็น check เพลง it โอ out. เปร่าไงมั้ยเอ๊ะทำไมมีเรนัวด้วยอ๋อนี้ก็จะเป็นบัฟที่เราเล่นกันไปก่อนแล้วเฮ้ยอันใหม่นี่มันไอเทพปิดตาเทพปิดตานี่ว่า Wow. How was that, guys? The atmosphere is no joke. Seriously no joke with no controller เขา on บ the อก team. ว่ารอบ No นี้คือ healing ไม่มีอะไร whatsoever. ขำๆแล้วนะครับจริง The จังมาก background music was awesome. The boss design. I think this season is going to be some insane. I think I can have. Yeah, I can feel it, right? I hear that it's a story related with the Chaos Cult. The atmosphere will be truly overwhelming. The Chaos Theater of Illusion is characterized by the darker atmosphere, you can tell, than any Chaos stage presented so far. You'll be able to experience an exciting exploration through the various and bizarre monsters, new equipment and cards. Enjoy the new Chaos. And talking about new Chaos, this feature will be added. We have command delegation mode, so we will watch it first and let's talk more about it. 제가 앞장설게요. 어서 가요. This เอาจริงเห็น is แบบนี้ called แล้วอยากเล่นอีกแล้ว command delegation mode, อยากกลับไปเล่น aka manual sweep. So you go in, select the card, just like the regular Chaos. นี่คืออะไรทำไมมันไปตรงๆเลยอะ And hello. That's it. You move to the next one. อันนี้คือแบบสคริปต์เหรอ
You back up. You move to the next. Eliminated. Saving you time and pain. What But you get to choose on which combatant the item goes to. And the cards, you get to choose. You get to pick. คือมันไม่มีออโต้ But it's a lot เพราะว่าเราอ่ะ less quick ยังต้องกดพวกเลือกการ์ดเลือกของใส่ตัวละครอะไรพวกนี้เองนะครับ มันเลยไม่มีออโต้แบบ100%นะแต่ก็ดีแล้วอันนี้คือดี Building มากเลย Heidemarie, so ประหยัดเวลา all ได้ the items, equipments on her. เหมือนถ้าใครอยากเข้ามาแบบลองฟาร์มเด็กเล่นๆอย่างเงี้ยไม่ต้องซีเรียสเลยเข้ามากดเลือกได้เลย We have more to talk about this. I'll tell you guys since this will take some time. So it's a lot more of auto, a lot less manuals. Eliminated. That quick. So, seeing it play out continuously like this, speed Right. feels a little faster than what we saw from the showcase video. Since the showcase, อะไรพอเซตนิวคอเรนซี the team took so many opinions and feedback from Protoss. อ๋อเขาบอกว่าใช้ได้แค่วันละครั้ง team นะครับ should อัน open เนี้ย up a bit more, especially since it was mentioned as being ใช้เพิ่มเติมได้ต้องจ่ายเคอร์เรนซีนะ It seemed the director's previous explanation was a little short because it was a subtitles only. Briefly mentioned that additional use is possible with currency. The command delegation mode, which will handle auto ก็ดี combat, เหมือนเข้ามาฟาร์ม can be วันละรอบ obtained อะไรอย่างเงี้ยครับ through เร็ว various ๆ ใครที่ไม่ค่อย channels, มีเว such ลา as passes or event rewards. But the key here is you do have to run the difficulty manually once before using this command delegation. แต่ต้องเคลียร์ So ความ you ยาก have ก่อน to นะ run ถึงจะสามารถใช้ that specific difficulty อันนี้ได้ manually to use it. ไม่ใช่แบบมาถึงปุ๊บไปอันยากสุดได้เลยนะครับ You can't do it all the time, okay? And Director Choi wanted to emphasize this again. No. We will do our best to create an environment where all Protoss can enjoy chaos play more casually by alleviating the overall burden. Was an added note from the director. So that is relegation mode. Let's see after the update how comfortable it feels. I think it'll be okay to create some save data through the chaos or just to get the easy difficulties out. So next we take a quick look at the season power for season 3. We got a sneak peek ซี of ซั่น this 3 นี้ก็จะเป็น Persona การ์ดนะครับ ที่เราน่าจะได้เล่นกันไปแล้ว pre-season. อันนั้นเขาเอามาให้เราลองใช้กันก่อนนะ It's been officially updated, and unlike the preseason, the different illustration will now be applied to Persona cards based on their type, like attack skill, or upgrade. And new Persona cards are also being added, along with the 5 new มี Persona types การ์ด of ใหม่ด้วย Persona cards. So get hyped for that. Oh, new equipment engraving effects are also being added. So in summary, you could say this is a visual change update while expanding the range of tactical choices and battle compared to the previous season. So we have more pre-seasonal power coming. Nebula Distortion. Beginning of the season,
Always gotta have new Nebula Distortion. Nebula Distortion Very threatening looking boss, by the way. So new season will be available until July. So there is some หลัง time. จากเปิดเซิร์ฟไปจนถึง And let's quickly go into Top Nebula season. Distortion and 7 เดี๋ยว check. นะ Cruel Bone เดี๋ยวมันอยู่ยาวขนาดนี้เหรอ Ta-da. Cruel Bone. อ๋อ So, ซีซั่นหนึ่ง you know, มันยาวนี่หว่า 30, 40, 50. Tenacity. Ignore that. Boss monster 6 turns. HP and everything increase. And tap. Passion weakness. แน่นอนแพ้ไฟ It's ครับ advantageous to use the card that do not consume action count or to end ข้อ the แนะ turn นำให้ before ใช้ it การ์ด acts ที่ again. ไม่เสียแอคชั่นเขา Heidemarie had some haste specific epiphanies. เพราะฉะนั้นพวกตัวที่มีเฮส Right? จะได้เปรียบ So that is Nebula Distortion. Wait. Rewards. So lots of rewards. As you guys can, we'll scroll through to the end. So that is Nebula Distortion. We have new supply store, Supply Store ใหม่ which opens up every time a new chaos season arrives. คือเหมือนเดิมไหมทำไมมีไอเทม Season ใหม่ด้วย 3 อะ supply shop. You can purchase various items using flawless melody. That's the clef looking sign. ใช้ Flawless Melody Currency นะครับ หน่วยเงินใหม่นะในการซื้อ Of course, currency is obtained by playing the season chaos. In particular, this supply shop includes new items related to the save data editing. โอ้ You see those พวกนี้น่าจะเป็น nasty looking things ไอเทมที่ on the left? ไว้ใช้ปรับ Save Data นะครับ Such as Core of Annihilation พวก and นี้ the คือ Core of ไอ้ Abyss. ไว้ปรับเด็ก Be อะ sure to own Why this pop tang currency. deck? Guys, Omega Code is usually the second supply shop. โอ้โหเงียบ So เงียบ many questions. โอ้ยก้าโค้ด Where's มันอยู่ Omega อันที่ Code? 2 นะครับ ร้าน 2 นะยังไม่เปิด The second tab, guys. And let's go in game because you know what? Since you guys asked, there it is. นี่เขาเปิดให้ Just ดู to double check. But เขาเปิดให้ดูเลย since we're here, let's click. Currency that allows you to remove one selected card. ฮะ อันนี้ Cool. And เดี๋ยวไอเทมนี้คือลบการดออกได้เลยเหรอ nasty. Currency that applies Divine Epiphany to one selected อัน card. นี้คือ มอบอีพิฟานี I get like- เทพได้เลย 1,000, please. What Core potential. เดี๋ยวซื้อได้อย่างละอัน Currency that reapplies a unique epiphany อันนี้ยูนิค to one unique epiphany card. Huh? Ladies and gentlemen, your save data will be so much easier to complete exactly the way you want อืม through season 3. ก็เหมือน Thank น่า you, จะ Debs. ได้ช็อป And can ช่วง we go หนึ่ง to ก็ the คือ next 1 slide, ชิ้นมั้ง please? Environment variables. Environment Season Variable exclusive. And this is similarly, this is the Chaos exclusive skill อันนี้ tree. ก็จะเหมือนเป็นสกิลทรีสำหรับซีซั่นนะครับ It does Oh, yeah, have you additional may need refreshes when engraving persona cards and increased appearance rate and all that. So please note that memories of light you previously earned will be reset. That's a variable for season 3. One additional persona battle. เกมแนวไหน มันเป็นเหมือนแนวโลกไลท์อะครับ บิลเด็ก Refresh count. ลงไปสร้างเด็ก แล้วก็ And เอา these เซฟ are กลับออกมานะครับ these flawless melody gain by one. This at the start of battle gain. มันใช้เวลาอยู่นะเกมเนี้ยคือ If แบ a บ monster ends ลง its ดันรอบ turn หนึ่ง with at least one action ถ้าเล่น count, จ one ริง ๆ แบบ damage เต็มดัน reduction. ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่ครับ If a monster รันหนึ่งอะ ends ประมาณ its 30-40 นาที turn with at least one action count. So if you do damage early and end your turn early, you get damage reduction. Okay.
+1 dice roll effect ไม่เก็ต in chaos, and this one goes 2, so you can have up to ลองไป 2. ดูพวกเกมเพลย์เด็กบิวอะไร Upon ที่ผมเคย clearing ทำไว้ในช่องก็ persona ได้ครับ battle, we คือมันจะเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งอะครับ for สไตล์โลกไลท์ all. เหรอ Oh, for all? เขาเรียกกันว่าโล And ก you ไล can ท์ have ครับ up to 3. Wow. Wow, that's big. The last one that you have to come all the way around. Cast with a song rippling through the stars option applied. Equipment with engraving effects has 20% chance to appear. Ah, the equipment with the engraving effects. คน will เขา have บอกว่า higher chance สัญลักษณ์ that. อันนี้มันทำไมเป็นรูปแปลก Some nice. So, before I move to the next slide, for this specific environmental variables, I do want to talk to all the Protos out there. What kind of node would you like to see in the environment variable in the future? I just want to hear from you, all of you. What kind of node? Nothing crazy though. Like nothing crazy. Like you start the game and beat the game. Some nodes. Any ideas? ๆอันนี้เพิ่ม1ไดโล Speed mode, increase divine. I think everyone wants to increase divine epiphany. Reroll extra season. Extra increase memory. Oh, now the chat is going too fast. More divine, more dupes. Oh, starting credit. More divine reroll and more reroll. Free meditation. Yeah, if you do a lot of meditation, you run out of current credits. You do run out of credits early. จริง You อ don't ยาก get ได้ what ก๊อป you ปี้ want. อะอยากได้ก๊อปปี้ Yeah, การ์ด lots of เยอะ divine, lots of refresh. Faster battle animation? Oh, okay. But on a note? Starting credit, okay. Dupes. Okay. I think I have some idea. More copy, more Rita. Buff Yuki. She's getting buffed. Okay. Thank you for Yuki, all จะ of ได้ your บัฟเหรอ ideas. The ทำไม team เขาพูดอะไรเงียบ not just me, the CZN team will, of course, you watch everything, but especially this part, and also read the chat and take in some of your ideas and think on it for the next season, because we will have new environment variable for every season. Thank you, everyone. ๆ จะลองมีโอกาสลอง น่าจะไม่มีเลยครับ Ideas of, บอกตรงๆ น่าจะไม่มีเลยครับ your opinions. So let's move on. คลิปสรุปเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมแบบดอง Let's talk คลิป about เกมมาเยอะ some มากเลย story for Heidemarie. เพราะเดี๋ยวผม He's a hero. เนี่ยผมกำลังตัด Additionally, คลิป an ของ event where you AFK can อยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะ explore โคลาโบฟรี her เลน side story. 7 บาท Also be ผม held. ก็ไม่ได้ทำเลยเนี่ย จริงๆต้อง PVP shadow คลิป under PVP the ต้องมาแล้ว Side story unfolds that ช่วงนี้คือยุ่งมากจริง examines the major incident from 7 years ago that triggered Heidemarie's trauma. By achieving all goal events, you can obtain the ID card background. อ๋อ What you see on the left, the อันนี้ really คือ pretty จะได้ image, ID card ฉากหลัก you นะครับ have that ถ้า for เกิด the เคลียร์ ID หมด card background. And I've seen some of you guys with like really good ID card background and also the save data. I guess customing the save data. I've seen some really cool artwork with all the customization you can do with the save data. Man, we should have like a contest for those in game. They're really cool, really creative, really talented people out there. So that's a story event. เฮ้ย Next. ทำไมเกมเศรษฐีอะคืออะไร The board game. Yes, we have this in game. We briefly introduced this during the showcase. SS Identity Patrol Operation event will also be opening. We believe that it's important to develop various mini games so that Protoss playing CZN can experience a different kind of fun. Starting with this patrol operation, we บังเอิญละ will work hard to prepare showcase เวลา showcase ทุ a กคนมี variety of จำกัด these นะครับ เล่น unique เกมที่เรา mini ชอบ game, จริง events. ๆดีสุด Why don't we actually go in and throw some เกมมัน dice? เยอะไปเดี๋ยวเนี้ยดีๆก็เยอะ That's her. It's in event. Yeah. That's... Oh. คืออะไร So obtained. So let's start patrolling. What are we getting for this? Oh. โอ้
ได้ไอ้นี่นี่ไอเทมที่ไปใช้ปรับเด็กนี่ Oh, Divine Infinity. What? Really? We're getting these for the events? Currency that adds one unacquired or removed unique cards. Yeah, potential. Guys, this is a must. Let's throw some dice though. What is this? Popularity. Oh. Reach stability level 100. Begin patrol. Bit of an atmosphere change. I like it. Jazzy. มันก็คือเกมเศรษฐีชัดๆเลยอ่ะเนี่ย Music too. So let's throw one. Oh, I said one and it actually got one. So guys, I think we'll talk about this later. Huge UI change. That's auto. If you press it one more. Huh? Oh, just a short dialogue, but the speed up function is now that play button. If you press it one more, it speeds up. มีสปีด And the คูณ one next to 2 แล้ว it นะครับ on the left will skip. Oh, that's a popularity increase. Why is it in Korean? Oh, popularity 25. Yes, that will be fixed. Another one? Come on! What is this dice? What? I went back? I blinked. Oh. Okay, I officially crashed the game, so I will go back now. So that is the dice game. เขาบอกว่าเมื่อกี้มันบั๊กไปแล้วนะครับ I can't believe I broke the event. เกมนี้พาร์ทเนอร์มัน I'm sorry guys. ดีทุกตัวนะ supposed เกม to เนี้ย be like that, พาร์ทเนอ but ร์ things ดี happen ไซ in น์แบบ life. เสียดายมาก And sometimes things are not fair, and I'll take that. Hope you guys enjoy the event. You've seen the rewards. I think it's really worth doing it. And yeah, exactly. Some fun in the events. It หอ seems ใหม่ really ห fun, อเก่าผม right? ยังเล่นไม่หมดเลยนะเนี่ย There wereหอ from what I ปลด tried ไปถึง before, there were lots 150 of นะครับ missions on it. Like ใช้กดเดิน go จน to ถึ the งชั้น cafe, not 100 cafe. Go to the ชั้น diner 101 and ขึ้นไปจะเป็น eat a certain food. challenge area Those type of things will be on the board. So have fun. Have fun. Seems a lot of fun. So new content updates. Oh, the Spiral Tower of Screams official. อันนี้คือ official เลย Thanks for waiting all this time. เป็นหอ official แล้วไม่ใช่ทดสอบแล้ว Now we have it. Finally we have it. โอ้ So this สายคอนเทน challenge- ต์บอกเลย น่าจะกดทั้งวัน I guess, should I say unlocked content? The challenge limit for the Tower of Scream has been lifted to all the way to 150. So from Sector 101 onwards, it's designated as a challenge area. So it seems like from 101, maybe things will get a lot tougher. The existing rules apply until 100, same rules, but the challenge. So let's have a quick look in game. So guys, as you can tell, our menu changed. Sortie is right there, and if you press simulations, อ๋อมีปรับ Get UI ready ด้วยนะครับ to be blown out of your mind. Oh. Boom! Now Tower of Scream is not just like, I'm over here, guys, click on me, because it was beta. Now it's real. We have new sets of menu. So, distortion effect. Let's click on everything. Whole lot of ราง rewards. วัลบอก Oh, by the way, since from 100, you get these stickers. ได้สติกเกอร์ backgrounds ชั้น 100 อันนี้เป็นแถบแต่งปะ Cool. I love backgrounds personally. Lots of dark themed looking backgrounds for a challenge. All right. So I can scroll up. If you scroll, you can scroll slowly and it just goes up. But if you scroll hard, it skips โอ้ to a certain level. So enjoy. Come on.
Enjoy all the way until 150 because there's a record for this. ฮะ Record of the great combatants who perfectly explored and of the past. If you get all the way up to 150 with the combatants, you get these stickers. อ๋อได้สติกเกอร์ถ้าเกิดดันไปถึง150ได้ Oh, want me to go slowly? Okay. Diana, Rita, and I'll go over. Narda, Serenio, Tijuru, Yuki, Cassius. I want to go all the way until the end because I think I saw. Okay, Ron. You okay, bro? Veronica. Oh. Orlia. Lucas. Luke. Maribel. Yes. Teresa. So those stickers, you will get him. And waypoint recall. Only available after clearing 101. อ๋อที่เขาบอกชั้นนั้นเนี่ยชั้น101ขึ้นไปอ่ะมันจะล็อกทีมนะครับ So ต้องใช้ record ยิง all the ยาว stickers. ถ้าอยากเปลี่ยนทีมก็ต้องกด Spiral กลับมาใหม่ Tower of Screams, everyone. มาเริ่มชั้น101ใหม่ Enjoy the official. We have new ดีแล้วที่ยังไม่ฟาร์มเซตใหม่ new memory fragments added. อันนี้4เซต Passion or Void อีกตัวแสดงว่าอีกตัวหนึ่งต้องเป็น Void Discarding your passion or void attribute attack cards, crit hit rate increased by 15%. โห For one turn, at the end of the turn, ขี้ decrease บวก by 15% 1. Max 2 stacks. So, เก็บได้2สแต็ก At the end of the turn, the stacks, if you have 2, it goes down to 1, not 0. So โกง you ไป can ไหม kind เนี่ย of keep on that What? plus 30%. 30% คีเลต 4 set though. บ้าไปแล้ว That's a lot of crit chance. For Passion, red, void, purple. And the second, Starlight and Dreams. อัน 4 set. นี้ถ้าเกิดได้ Shield ชิ is ล gained through an ability, increase damage เพิ่ม amounts ดาเมจของ of เคาน์เตอร์ counter กับ attacks extra attack and พวก extra พ้อง damage ได้ by allies by 15% 5%, max 25. Counter attacks. I can't really think of a specific hero right now, but you should know. You should kind of know by now if you don't really find exact แล้วอันนี้คือมันเพิ่มแบบ that you can use with the set. ตัวคูณด้วยนะ Take this as 5% a hint if you're just joining us. And that doesn't usually just apply for the memory fragments. Oh, and also there's a note from the dev team. Memory fragment UI is under construction. TBD. อ๋อ What's แล้วก็ the notes? พวก memory fragment เนี่ยเขาจะทำ UI ใหม่ด้วยนะครับ แต่ยังไม่อัปเดตนะ We บอกว่า need กำลัง that จะ as soon ทำ as ปรับใหม่ possible. Next, we have combatant balance adjustments. These were announced last Friday. Developers note regarding combatants balances. It's available on Stove. It's rather pretty long to cover all of it on stream, so make sure to go check it out on Stove. It's there. There are charts of many numbers increase, and also tells you the reasons why they're going through the updates and why this will be important, especially to the content like Sortie that will be in game. And there will the อันนี้ there ก็ were ตัวที่ all ปรับบา the- ลานซ์นะครับ Those are all the focuses. ยูกิยังปรับอีก โอเลียก็ปรับอีก เฮ้ย ชิซูรุจัง And on top ลุก of that, โอ้โห we have, ดีมากเลย ขอเยอะๆหน่อยแล้วกั Other น things, other events, อันนี้อีเวนต์อื่นนะครับ มีอะไรบ้าง lots of แจก Tear of materials, God Black Black Mass, Mass that's the Command currency, Delegation God, Module command, the Cool important idea. catch guys here, command delegation modules. This has 14 days, which means it's only available for the 14. It's time limited. It does have time limits on them, so make sure to check the deadline for the items in the storage. But อยู่ได้ 14 วันนะ อันเนี้ย you're not using one, and it's not letting you use it for 14 days. It's a time limited for 14 days times 5. So there will be more, and not just that Melody Trail, you get อ๋อหรือ 14. ว่าเอาวัตถุดิบคืนปะ Seems like เอาวัตถุดิบ you're คืน getting ไปปลดตัวอื่น a อะไรอย่าง lot งี้มั้ง more of those modules.
So use that to have like a semi-auto runs in chaos and lots of signal anchor. Nice. We need that. We need that and some overdrive simulation, as you know. And also, this time, growth currency and the memory fragment, but not at the same time. It's growth currency first and the memory fragments after. If you look at the schedule. Here it comes. คอนเทนต์ One ใหม่ second. อะไรอีกเนี่ย อ๋อ ซอตตี้ Let me grab some coffee. อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นโลกไลท์ของจริง มี 5 เลเวล มีเฮลโหมด Thank you for waiting, everyone. I มี see chat 3 โซน saying, นะครับ show us sortie 3 โซน ก็ already. คือเหมือนแบบเราเล่นจบ แมป We're แรก finally เสร็จ going แม to ป 2 take แล้ว a ก็เป็น proper แมป look 3 นะ at the long-veiled sortie. เป้าหมาย The คื CZN อ dev team truly did their สะส best ม to prepare this ตัวละคร update เฟ to ส be การ์ด as เพื่อปราบ rich บอสชั้น and ลึกสุด full as possible. Now then, that sortie, we will go in and play very, very soon. ตัวละครสามารถไปได้ถึ So งเล we เวล will skip all the 62 parts คือ we อะไรวะ already เนี่ย went over in the showcase. ซอสตี้มี Exclusive go to the Skill guide. ด้วย ซอส And ตี้ you ส can read ตอ all ร์นะครับ that later because จะมี Black you Mask will experience sortie with me ซื้อ right now in game. Let's อะไร go. เนี่ยซื้อไอเทมได้ Sortie right there. อันนี้หมายถึงเกมไหนครับเนี่ย Minimum captain ต้องถาม level ว่าเกมไหน 32 or higher. So let's go over one by one. นี่เลเวล40 ง่ายสุด So when you go in, as you can tell, there's a brain. It's called Reason. That's a new currency. Currency ใหม่ Reason Recovers 3 per week, max 3. There's just 100. I don't know why. อ๋อไว้ใช้ Or เข้า you เห can รอ also use. Remember when the director said, by playing sortie, you get to use ether. There will be method of using ether, so you don't have to play the others if you really don't want. If you don't have enough reason, you can spend 6 ether to obtain the black matter and the tactical data instead. So, bit short due to space-time distortion. The content element and the rules are that differ from the existing chaos will be applied. You will enter chaos by selecting a single combatant. And as you progress through the exploration, you will choose additional combatants to join the team. For combatants joining later, because you're starting อี with เว 1, นต์เยอะ 2, เนื้อ 3, เนื้อเรื่องหลักขายของไม่ได้ครับ those you do not ขาย currently ของมันอยู่ใน own. อีเวนต์ไงเกมเนี้ย The growth levels of under-leveled or unowned combatants will be adjusted according to the difficulty level that you're playing. For combatants without... Wait, hold on. Without a partner equipped, the partner's growth level will also be adjusted accordingly. So, 1 second. Hold up. Where's my mouse? Hold up, we're having some technical difficulties. So before that, I'll tell you some secrets. The card will be attached to specific combatants, and there will be chance. There's chance for Epiphany and Divine Epiphany. And also, the card duplication ผมไม่ rewards โอ from เค the ครับ ขอบ boss คุณมากครับ defeats คุณเน has ส been ไว้เจอกัน removed. ครับ So that is not needed in games. And big change here is that Delang's shop Tada Jajan will actually sell cards of combatants, like the sword rain that you saw. Like not just those
secret cards, Delang shop will actually sell cards. And that's the reason why you don't really need duplicate as much. And usually it's been 60. Huh? What? Cards now? Yes. Yes, there's a lot to go through because it's a total new thing in CZN. So while they're having some technical difficulty, I truly apologize because we were about to get into this sortie. And there are lots of divine functions on top of it. Divine can also be applied to the cards that already have epiphanies or divine epiphanies. Remember when the card already has epiphany, you can't get it, you can't change it. But from this mode, the cards with divines can also be divine epiphany or just a regular epiphany into divine epiphany card through different things like flash, which we will explain very soon. So, bit of a downtime, tech issues. Turns out we need a เขาบอก functional แป๊บหนึ่ง computer นะครับ to เดี๋ยว play the จะอ game. ธิบาย Yesterday, I went to Smilegate to test Sortie out a couple of hours. Ended up staying there all night because it was fun. Literally all night, and I got out at 4:40 a.m. Because it was a lot of fun before traffic time. Yes, and I wanted to give you guys as much information as possible. But played, note down, played, note down, play, note down. One of the biggest change to Sortie is that you don't have to be stressed because there is no save data from this mode. You're playing for the fun experienced through the run. So you don't really have to think about, that card, I need this card, I need to do this card, I need to get this divine. Not really. You don't get any saves, you just get currency out of your play. So the run itself is so much better. You have a lot more leisure of playing the game itself than to think about your save data. So it's a lot less stressful. So you take more stress in game, but less stress in real life. And even if you, because this is the name itself, Sortie, sounds very cute, but in opposite, the game is pretty tough. There were lots of runs where I was fumbled in the first elite monster, even before the boss. Lots of things happened. So it's supposed to be hard. It's supposed to be hard. That's why you saw level 1, 2, 3, 4, 5. I think it goes from like 40, 50, 60, 65 to like 80. Yes. And there's a lot more to talk about. This Sortie also has like a skill tree-ish, not exactly the same. Remember the tactical optimization that you spend skill currency, each one? That's also in here, and there are lots of things that you need. One we will talk about, the first, here on the screen. The left top will be the permanent buffs that you have in terms of stats, damage, health, crit rate, that will be permanent. But what's below will be seasonal. They will change throughout. So, a bit more tech issues. I do เขาบอกว่ามัน apologize. เป็นเทคนิคอิชชูอยู่นะครับแป๊บหนึง Live broadcast is indeed a very tough thing. And on top, we will also go over once the PC's finally working, at least. เดี๋ยวผม So แป๊บหนึงนะ rebooting the process of the game and log in, then we will have. This did not happen because of Monopoly. That's for sure, because that's actually not the reason. We're having some like actual tech difficulties, like cables and those stuff. It's okay. It's okay, guys. So, what are you guys getting from the selector?
What are your plans? I saw lots. I already saw some videos about the selections, which selection you should make as a recommendation. Calipe, Renoa. The originals. The originals. Luke, Rin. Oh. Rin, Kayron, or Leah. Me, I'm probably like a 2-star or like 1.5. Corrupt Orlia, Serenio, Genesis. Hey. เทคนิคอิชชูนานมาก not in here. Tenebria. She's in the story. She's already like she was already revealed in one of the GNN news in the event tab. Tenebria. She surprisingly she is in the season 3 story. Big surprise, right? As in like a pink hair girl. She's in the story. Okay? So release Tenebria preview. She's only in the story. So we'll see. Collab. Guys, so how should I put this the best way? So we have a bit of a difficulty in terms of technical issues. This was not here during the rehearsal. We did a couple of rehearsals beforehand, and we do truly apologize because this is right before Sortie. We wanted to really get in. So we do need a couple of minutes, maybe more than a couple of minutes, like 5 to 10. So we will do our best to solve it as soon as possible, and when it's solved, we will be back. We will have a timer. I'm so sorry, guys, but we will be back as soon as possible. เดี๋ยวพักแบบนี้เลย What the hell น่าจะหนักอยู่นี่ เดี๋ยวเราก็พักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็อยู่อย่างนี้แหละ
พี่นาเน่ยังอยู่ในวงการการ์ดโปเกมอนไหมครับต้องบอกว่าผมเพิ่งเข้าวงการครับ ผมเพิ่งเข้าวงการนะต้องยังอยู่ครับเพราะว่าเพิ่งเข้าเลยครับโหผมเพิ่งจัดนาเน่เซตใหญ่ไปนะอยากจะว้าไปอีก2 ปีมากครับตอนนี้เอาจริงตอนนี้ที่ผมหายไปเนี่ยก็เพราะว่าผมไปเข้าวงการการ์ดนี่แหละครับเวลาทำคลิปมันเลยน้อยลงล่าสุดผมไปออกบูธไอ้นี่มาด้วยนะตรงอะไรนะเอเชียอะไรอะที่ราชเทวีอะครับเอเชียการ์ดเวิลด์เหรอไปแจมกับร้านของรุ่นน้องนะครับเขาเปิดพอดีผมอยากไปลองไปเจอหลายคนเลยที่แบบเห็นในพวกแบบช่อง YouTube อะไรพวกเนี้ยครับ รู้จักพี่ไทเกอร์บนหลังเกมมิ่งรู้จักบนหลังเกมมิ่งครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาชื่อไทเกอร์นะครับผมก็ดูอยู่ครับเปิดซองจุ่มเกลืออะไรอะจกอะไรจกเกลือว่าที่คลิปเขาชอบพูด ผมก็ดูอยู่ครับขอให้เขาซ่อมเสร็จทันโอ้มาแล้วไวกว่ากำหนดนิดนึง which means issue has been solved. Let's go in game. Didn't even take 6 minutes. Again, truly do apologize for that hiccup. But we have some massive technicians. So what I was just talking about, what was I talking about? Level 40, 50, 60, 65, 80 with risk modifiers. Until level 65, you just enter, go in, select the combatant, and go. It takes you 30 ether. อ๋อมันใช้ตัวเดียวอ๋อเขาบอกว่าเข้าตัวเดียว When you have risk modifiers. What are these? Ooh. You think the game's too easy? Here's some extra for you. When you add these, I guess, +3, +5 stages, you go up a step. Up to 25. There are lots of modifiers. Have fun beating all that. So, the script was a little disorganized after all that. So,
Here is the drafted combatants อ๋อมีบัฟพิเศษ Some แต่ละ buffs ตัวด้วยเหรอ to say. แต่บัฟก็เหมือนใกล้กันหมดเลยนะ ก็คือได้พลังโจมตีหลักนะครับ 8% อัตราคีย์ Diana, 10 อัตราดอก Kalipe, Nia, Haru, Tifera. Unavailable combatants. Starting with O. Oh, none. เขาปลดล็อกทุกตัวแล้ว The Forbidden Catalyst. These you can pick up on the way or also purchase from the ซีซั่นการ์ดที่ Jajang shop. จะมีโอกาสมาเจอ Sometimes you get surprisingly too many. A lot of randomness. And then next to check is tactical optimization. So using the currency that you get from the runs, tactical data, you can upgrade these critical chance, character damage นี่ก็ amount, อัพเกรดสแตทอันนี้ก็เหมือน shield เดิ and มปะ recovery amount, more critical chance, more damage, more health, more shield. So it goes on and on and on, and it makes you use more currency as you go through. And as I mentioned left top, this is permanent. So it will take lots of currency out of you. So this is permanent on left top. This, as it says, season exclusive. อ๋อ This- ข้างบนคือ let's ถา go วร through. ข้างล่างคือ Unlock เฉพาะ the ซีซั่น flash function at safe zones. Love. Search, gain 1 times when a combatant joins. Search, gain 1 times when obtaining random fate. That sounds weird. This is basically, I think the wording will be different tomorrow. This is basically reroll when a combatant joins. This is a reroll when obtaining random fates. I meant อันนี้ to be เขาก็บอกเดี๋ยวสับมันอาจจะเปลี่ยน Pretty นะครับ sure. ที่บอกอันนี้มันยังเป็น when แบบ entering chaos, refresh Meta times of อยู่นะ Delang Shop 1 times for free. ยังไม่ใช่ official More jajangs. Oh, Low jajang chance shop. for additional choice to appear in the gray market. Gray market is unidentified area that looks like. Have you guys seen Avatar? It looks like those portable science lab in the movie Avatar, if you know what I'm talking about. You immediately know, that was what he was talking about. Because we will go through the run. I'll tell you guys. It's a gray market. Plus 100 starting credit when ให้เงิ entering นเริ่ม sortie. ต้นมากขึ้น Decrease Delang Shop equipment cost จะ by จ้าง 20. Increase credit gain by battle spots by 30. Increase rare grade unidentified area encounter chance by 30. Let me unlock these first. Increase the chance of obtaining monster cards elite การ battle. ได้ Remember guys, Monster Card เพิ่มขึ้น finally a content where you can just absorb all the monster cards. Because you don't care about those save data points. If it's good, โหมดนี้คือมัน you แบบ take it. เพื่อนๆเอาอะไรได้เอามาเลยนะครับ เพราะมัน So ไม่ได้ใช้เซฟ Increase ดาต้า breakdown อยู่แล้ว recovery นะ chance ทำเซฟ by ไม่ได้ 50. เหมือนเอาให้ดีที่สุดในรันเพื่อจบเกมอะเพื่อจบ Increase divine epiphany chance จบไฟ by ให้ได้ 20. Is this on the whole team? That's pretty big. When obtaining rewards at the gray market, again gray market, I'll tell you when it appears. Recovery 15% HP. So with those optimization, which level should we go into? Oh, I almost forgot. ชอบ 80? ยังรู้ชอบ Think I can do it? Let's see. Go in. No modifiers though, because on top of modifiers, there's an extra hardcore mode. 80. No hardcore for yet. Not yet. So as you know, these are combatants, but the different thing is they're labeled differently. We do have different labels on them now. They're classified with core, attack, healing, protect, and support. 5
Core means that it's really good to start with this อ๋อ combatant. ตัวไหนที่มันเป็นสีแดงคือบอกว่าเป็นเหมาะกับที่เป็นตัวเริ่ม 9 ต้นนะค Serenio รับ usually some main damage for core. Kron, Rin, lots of damage. Attack support, เห attack. มือนตัวมันเก่งได้โดยไม่ต้องแบบ Maribel, Ray ได้บัฟ healing. เยอะอะ Ray healing? I guess so. Healing plus support. Mika healing. And honestly, Mika was incredibly good. And let's talk about this. What is this number? I've seen some chat. Good eyes. Good eyes. Sharp eyes. This is something new in this patch. It's called Unconscious Awakening, which they did talk about a little bit before. It'll take a lot of runs. Excuse me. It'll take a lot of runs, but you can +1 +2 the combatant max level, which means you can get up to 62 instead of 60. เออนะ So these can be raised through points earned in sortie. So you can get, it's 365 because we went out immediately after jumping in, after beating a couple of monsters. This is not what you get from the entire run. You get a lot more points, a lot more awakening points. But you can, so there's some different factors to this that you can get some massive upgrade from running this. Another thing, ハイデマリですよ it does not count, sortie does not count your memory fragment. You don't have to worry about equipment at all. It ในโหมดซอ counts ร์ตี้คือไม่นับ your level equipment นะครับ your ก็คือลงได้เล potential ย and ego manifest. ใช้แค่เลเวลกับอีโก้ So you don't have to worry about the equipment at all. กับ potential เหรอมั้ง potential น่าจะใช้ด้วยนะ Here goes nothing. Cannot obtain save data. Let's go. Wish me luck, everyone. Who are you? The goat? The goat himself? So one big thing about this fate. Let me move my iPad. Focus on the game, because guys, sit tight. Be comfortable. We'll go through the entire run. This is gonna take some time. This is just checking, and I can double check for a speed up. See how easy that is? Nice UI change. Thank you, Debs. So the middle one, if you select it, it goes to the regular 3 random fates. อันกลางก็จะไปเฟสปกติ1ใน This 3 one นะครับ on the right. เฟสซีซั่นเหรอ So we had this season Season where you fate. have a debuff in a way for the outer skirt, and when you go into the later part, you get many more buffs, like double the fate and some big reward on top. I know what you're going to say. Let's go with the third one, but okay, here goes nothing. I fumbled many times by selecting this third. So what is this? There are different. อะไรวะเนี่ย1ทีนะ Remove this card, gain 2 random fates. So upon entering death. So this has 3 acts: outskirts, center, and the death. When you get into death, you remove this and gain 2 random fate and a powerful reward. คืออะไร So until then, I do have ชั้น a ใหม่เหรอ debuff with me. This curse. So basic cards นี่คือเราจะได้ Expansion คีย์เน้นมาเลย1 อัน with the curse. 1 of 3 random combatants. Wish me luck. This actually determines so much about the run. อ๋อ เจอเลยเหรอ เจออีกตัวเลย Protection is good. รีได้ด้วย Ah! เมื่อกี้เนี่ยก็ดีอยู่แล้ว Do I go for extra healing or protection? Let's go with protection first. ดีเฟล่า I do have
very positive memory with Kalipe. Healing seemed like a good idea, but I was really looking for Mika. Mika in Sortie, she is. There's no better way of saying this. She's OP. So let's. So easy way out. 皆さん遅すぎた後悔よ Get the ejection. And the other sword does not have link. So just to show you guys how this works, り出番だ I can select these two as linked. And how now all four are linked, I can play this and increase the damage of the blade. And it will hit random. Like that. Ouch. 負けません Let's finish this first. なかなかいいじゃない私の出番だな Yes. This is the best way to get some shield since we don't have healing. Let's watch our HP. Maybe that was a bad choice. Should have got Tifera. 皆さん準備はいいですね จริงทำไมไม่เอาทิเฟล่าฮิวได้ Why 負 not? けません誰も死なせ Get ま extra せん shield. さて Does it kill? Yes. 始末してやろう So every single monster. Now here's the catch. อ่าได้การ์ดสุ่มอย่างนี้เลยเหรอ The cards that you get on this screen out of the three, it already has a combatant assigned to. So if แล้ว you มันจะ select มี this, บอก it ด้วยว่า will อัน go นี้จะไปลงที่ to ตัวละครไหน Heidemarie. This one also Heidemarie, and this one Kalipe. I'll rather go with more Kalipe, attack man. cards first. But this part is a lot of randomness. So especially the early part, the outskirts. There's not enough credit, but let's just go in and I'll show you guys what Flash is. Here's Flash. 休憩だ Select one card, Epiphany, to reconstruct the Epiphany. ฮะใช้เพชรคืออะไร Choose a sword. No, just the Epiphany. You can also get Divine Epiphany here. 忘れるわ The けあ God りません Epiphany. 私はいつも Oh, did not get what I want. 割り当てられた休憩時間に合わせてタイマーを設定しましたいらっしゃいいらっしゃい。所持クレジットは十分かな I want to be careful อ๋อ on ไม่เหมื remove อนดิ card because แฟ the ลช credits คืออีพิฟานี่ได้เลย ถ้าเกิด might ไม่ be ดีเพย์ running อ่ะ out มัน depending มันคือ on รีอีพิฟานี่ what I get. しましたもん新しい品ですかもちろん Not お enough 見せしま credits. した I don't want to use the credit to remove the card early, so I'll just skip on ぜ this ひ one. ぜひ Because I was looking for Heidemarie's cards. They do come out from the shop. Not, as you can tell, not as much. Not as often as you want. ขวาอยู่แล้ว Exhaust, damage amount. Okay, let's go for... So, as I mentioned, in this mode, you get all three divine. อ๋อ ได้ดีวาย3ช่องเล Usually ย with รอบ the นี้ same on the bottom. Linked Quietus. Option 2, I'm telling you, this actually it goes into the discard pile, which means you don't get it in your hand. It's actually okay. Okay, but not the best at times. I'll do this because right now I need more damage. You have to really think as you go along. You don't exactly know. It doesn't go as you planned. See, I just get one of this card. That was not part of my plan as well. 私の出番だな Okay. 負けません私の出番だな
It's finale anyhow, so I'll just use it for nothing. สวัสดีครับเกมยังน่าเล่นอยู่ไหมครับเกมมันก็สนุกของมันนะครับมันก็ผมว่ามันก็ถ้าชอบมันก็ชอบอะครับเกมอะแล้วตัวละครข้อดีของเกมนี้ก็คือแบบเอาตัวเดียวมามันก็เล่นสนุกได้นะไม่เหมือนกับแบบ Let's link these two. So I หลาย use ๆเก the ม shield, แต่ว่า but also ถ้าอยาก use สนุก the กับ quietest card. ซีซั่นปัจจุบันก็ควรจะเปิดตัวละครซีซั่น And then นะครับ we gain, เพราะมันจะได้บัฟอะไรพวกนี้เยอะนะ which will put these blades in graveyard, which means that แล้ว I ตัว can ใหม่ use ๆคือ this. คอมโบมันดีอะครับมันไม่เหมือนตัวแรกๆคอมโบมันจะแบบเหมือนไม่ค่อยครบอะแต่เดี๋ยวนี้คือตัวที่ออกมามันคอมโบวนลูปอะไรกันสนุกนะครับ So you have to think what goes into the graveyard and what's being made. I would have liked this to create 2 more blade, honestly, because yeah, what's in my graveyard? Only 2, right? So I would boost it up and finish. Oh! Who are you? คือมอนเตอร์เกิดมาเพิ่มได้เหรอ See, because I have a lot more, one more Kalipe card. Getting all the Kalipe cards. No other linked, so I will just continue to use this since I'm lacking some linked card right now. This totally happens to you. By the way, depending on the run, you get all the linked cards to begin with, and it's an easiest run of your life. Sometimes this happens. And you face one elite monster, and sometimes you're just done. Oh, ว่ามันมีสัญลักษณ์ระเบิดด้วยนะ ผมว่าน่าจะระเบิดตัวเองถ้าฆ่าไม่ทันแล้วมีแต่การคาลิเป้ not the way I wanted. See, her cards, Heidemarie's cards did not come out again. Increase inspiration. There's not much of an inspiration, so I'll just go for the draw. Let's go bottom and fight some purples. Now this is the Grage market. Remember what I talked about from the avatar? The science lab looking like thing? อ๋อ The นี่คือ portable? เกรย์มาร์เก็ต See, That's because I had the South note Indiana. of recover health by 15%. อ๋อเสาสัญญาณเปลี่ยนเป็นล้านแทน Start a battle, immunity. เพราะโหมดนี้มันออกไปไม่ได้นะครับต้องยิงยาว Am I ready for this? I don't know. 準備してください適切な対策が必要な敵です負けません皆さんさて Not much to do yet. It's early. Oh, I'm taking too much damage, which is not something that. See, I have this card in my hand, but there is nothing in here. So this is useless right now. 準備はいいです負けません ผมว่าเริ่มต้นด้วยดีอ่ะเอ๊ะชื่ออะไรวะนายปะนายน่าจะดีนายเก่งอ่ะคือตีก็แรงตั้งแต่ต้นเลย Nothing is really a good option anyhow. So why don't we just Felipe this out? โอ้คาลิเป้ดีเว้ย なかなかいいじゃない And I'll just Felipe this out. Okay. 見せてやろう我々ホワイトアルファ Death incoming. 真の力を คาลิเป้ Alright, โช P, ว์เค not ส yet. Guys, 準備さて no, don't. 蹴散らしてやる This round doesn't seem too appealing yet. 強力な攻撃が予測されます負けません警戒してください There we go. 皆さん遅すぎた後悔よ始末してやろう See what happens when you only have one? That creates a blade. During the run, you consistently get these fades. Increase the damage amount of attack cards. Please, thank you. I needed that. อ๋อเฟดมัน Fade ก็จะ card, สุ่มมา please. ให้ด้วย Oh! Yes!
Thank you, CZN. I got one more card. Whew. Khalifa Showcase? Yes. You're right. Heidemarie is not getting a card. There's no other way. 負けません遅すぎた後悔よ始末してやろう โอ้การมาเยอะเลยเว้ย 皆さん準備はいいです Hey, this is actually 負けません how about we draw 容赦しません皆さん sword and might as well. Let's skip because the blades do go into the discard. 負けません One more draw. Well, it doesn't really matter, does it? 皆さん皆胸を私の負けません Oh? 容赦しませんさて 皆さん Lots of shield. Maybe I should have removed the cards before. 蹴散らしてやる気を引き締めた方がいいわよ That's a lot of damage that I'll have to take. Let's, 皆さん let's do this damage first. 始末してやろう氷だ君たち คาลิเป้โชว์เคสของจริง 負けません遅すぎ Yes, guys, stay hydrated. This will take some time. Slightly more than I expected because the first set of cards are just not what I really 皆さん遅す wanted. ぎた I 後 don't. 悔よ始末してやろう At least Kalipe is looking like a core. Ah. มีแต่คาลิเป้ I should get more Kalipe cards, to be honest. We have. Okay, let's see. Which one is this? Trigger Epiphany. Select one card. Oh, let's remove the shield, please. Let's just do it now, right now. Be gone. I'd rather have the cards card. You want to see the Epiphany? เขา Oh, คง next ไม่ time. สู้ถึง3 ชั้นใช่ไหม I'm dead. 負けません容赦しません皆さん See how many times I have this in my hand doing nothing? 皆 That's さん how important an นี่ Epiphany. คือแบบไม่ได้โชว์ตัวใหม่เลยตัวใหม่นี่คือการลบจัด 私の出番ほっ始末してやろう How much can I do? No, I should have used that before. Not much damage. I'll skip. 気を引き締めた Yes! 遅すぎた後悔よ前へ Thank you. 進む力を So I can just for fun アウロラ出番です link these. And I can use this. Oh, okay. Special link. Boo. Maybe I can combo that with inspiration later on. อันกลางนี่คืออะไรอ่ะ Let's wait until a few more คิวกลางคืออะไรอะ discards さて come 倒 through. れるな It hurts when you don't have a healing ally. 私の出番だな I should. 見せてやろう我々ホワイトアルカイド真の力を ผมไม่ได้เห็นคาลิเป้นานมากแล้วนะฮะ さて切ってやろう私が行くさあ効率君たちに勝利を授けよう ซีซันอลคาลิเป้ 私の出番だな Very strong Kalipe showcase.
Well, everyone, welcome to Kalipe Showcase, where we celebrate the half-year anniversary. 負けませんさて Woo! I'm still alive somehow. 私の出全員蹴散らしてやる Wait, did I miss something? I might have. Don't mind me. 皆さん Oh, run. Not now. Please. Right. North, south, west, east. Yes! What? I'm smoked. I'm smoked anyhow. I know. I'm smoked anyhow. いつの間に Everyone knows the secret now. The circle around north, south. It worked. Yes, it works. Oh, maybe I should keep. ごゆっくりどうぞ Roll first. じゃじゃ Here we go. ーん So お待 Huh? ちどうさま you can get multiple of same copies or different copies. ร้านอยู่ใน Like ช็อป this. And it What the only costs hell? ご 60. ゆっくりどうぞどうせ他のお客さんもいないし今日のベストチョイスですね新しい品ですかもちろんお見せしますとも Starting with third attacker, increase the crit chance by 50. 6 or more cards? Yes. Attack, please. 今日のベストチョイスですね And also Kalipe? 絶対後悔しませんよ Oh, sure. Perfect for Kalipe. まあいいで Thank you, また Jajang. 来てくださいね Do not get the flash, but I'll have my chances. It seems like when things do not work out like this, the outskirts actually one of the toughest. 負けません Why not? Oh, the curse. 皆さん Draw 3. Link these cards. Not much. And remember how it's draw 3 but it's linked, so if I use this, the other 2 gets used. So technically you can only use 1 out of the 3. If it has quietus or discard functions, great, but if it doesn't, it just goes to your draw pile. 負けません遅すぎた後悔より前へ進み皆さん容赦しません負けません Let's link. アウロラ出番です Because this thing's bulky. 皆さん Let's bring it down a little bit. Yeah, little bit. ไหวไหมเนี่ย And さて動くか why not? Let's see. 始末してやろうさあ君たちに勝利を And as we go through, we do have live broadcast viewing rewards. อะไร Jajan! เนี่ย อ๋อ มีของรางวัลนะครับ In your mailbox right now, is what I've been told. อ๋อ อยู่ที่เมลบ็อกซ์เลย Get it. さて動くか私の出番 I should be okay, guys, right? Why does this guy look terrifying? Riot, prep, rampage. 負けません遅すぎた後悔より倒れるな Please 皆さん draw one. Oh. Oh yes, but if I use this, I can't use the link card, so I just have to use the link cards. So that's how linked work. If you use one, others just function with it. It gets discarded. 皆さん So now that I have 準備はいいです 4, this will Easy, yeah. actually do something. But before, 皆さん準備はいいですね I don't have any. 負けません容赦しません The cards that I got
they don't really work well with each other. It's a big issue, but 皆さん since we 負けません遅すぎた have some extra damage, โอ้แรงอยู่ this will finish. Yes. 怖くなりませんだからこそ立ち向かうんです Heidemarie. 後悔なさる必要は I survived with だって帰れ no synergy deck. Ah! Again? Wait, what is this? Secret the cost of eagle skill by one this turn? Oh. เนี่ยเฮ้ย เป็นการอัปเกรดมาเลยอ่ะ This seems really good, but this would make it Calipe run. จริงคาเลเป้ลบไปแล้วการ์ดอ่ะ Okay, I'm not giving up, but my brain is telling me to. Oh, hold on. No exhaust. Discarded. This is a godlike dagger. Finally, this dagger will not be replaced by everything else. Wait, but this is only when 6 or more. Guys, do I replace? I would like to replace because I will have a lot of discard, a lot more in the future. เปลี่ยน40ยาก Okay. ตอนนี้ The real showcase. Replace. So obtain. This is the reason that we checked. อ๋อ So pretty reasonable. 1,000. 132. So technical ใช้ data ออก need a lot of รี it. ซันในการรับของ So รา either ง you วัล use นะครับ this reason or 60 ether to gather those currencies. I actually want to press temporal return just to catch breath, but let's go into center. Oh, the goat again. Please give me something. Check information. Give me something good. Wait, what did he say in red? Ally musician. Give me something incredible. To turn this run around. Okay. At the start of battle, 2 Whoa. AP. But I don't even have แรงมาก cards. So this is one of the things that we chose from the tactical. You can search the fates again. Each time a card is exhausted, we don't have exhaust cards, so at the start of next turn, draw 3 cards. โหอันนี้ก็ดี Might need it. So okay, convert all basic cards into random common. Search again. หนึ่งการ์ด Select 1 card and duplicate. Here's duplicate. Remember, for sortie, there is no duplicate after the boss. Here it is, but this seems way too tasty. 2 boss, and if I search again, this will be gone. So I will take. Wait. Decrease cost of all duplicated cards? Hold up. All Duplicated. duplicated cards, even in the future? Wait, look into the future. Guys, am I getting more dupes or not? Do you think I'll get more dupes in the future? If I get like 4 dupes, that will be massive though. But in knowing how hard to get a dupe is, นี่เอาดอกนี่โอ้โหไม่ตามใจแชทเลย nice choice. I didn't fall for your trap. All the 2 writers in chat. Trappers. Oh, here. Guys, a second. So these are remove the basic cards. Yeah, no basic cards. Luke? Meh. I mean, I love Luke, but I will search again. The buffed up Yuki? We need healing. Yes. Support Veronica, not bad. Can we get more healing? Oh, Narja, Oh, Narja Narja. or Leah? Guys, we need healing. Definitely, 100%. But let's talk about healing. Narja, without the basics, do we have that much heal? Orlia does have a lot more heal. So Orlia, Yuki, guys, I need healing. Choosing Yuki right here แชทไม่เลือก means insta death. Narja, really? Narja? I think this is another trap. ไม่แทบนะจ๊ะมันฮิว I ดี love this guy. You mean Yuki? Okay.
Due to popular opinion. Oh! Treat it as common card, draw one common card. Guys, help me out here. Zero cost, shield. ได้จวนคอมมอนการ์ดเหรอ I call this epiphany. จริงสองใช้ง่ายสุด There's no healing here. I told you earlier. สอง 2 shield base damage. A lot more velocity. Yeah, I think velocity is a safer choice. You know what? I should totally listen to all the chat. You guys are on top. So this is my team for now. I say for now because 準備はいいよしません負けません ooh, I still have curse. God. Meal time? When in the world am I going to use that? Now we're on. Yeah, now it's red passion. 負けません Yeah, get this out of the way. Now we're doing some damage, right? I can kind of feel it. 警戒してくださいいいですね何をすればいいの Yes. 私に力を貸す皆さんの力負けません Decrease the cost of ego skill by 1 for this turn. 皆さん Let's みんなの put this 力を up. 合わせて Ah, but for this turn. Wait, 負けませんよししま I せん can't read a language. さて私が行く Maybe I should stick to Korean. I have issues on that language. 皆さんの力を貸してください Same. It's still 555, so I still can't use it. 皆さん遅すぎた後悔よ I know. Velocity. OP. Great set of choices, 戦 everyone. う準備は This is teamwork. 負けません Telling you. Now we're doing some damage. I like it. I like it. We survived this far. Distortion. Wait. This one has create random common skill card. A random common skill card. I like the randomness. But I would like some more shield. But หนึ่งดิไอ้สองมันได้ AP คืนด้วย Take ได้ it ฟรีอ่ะ before the chat says 2. See, now it's a lot easier. It feels a lot easier with a lot more damage after a couple of these equipments, right? But before that, it felt like I was doing no damage. And it was scary without some healing. ฮะ I always like to click on นัน these. กลาง Epiphany? Random? Yes. Oh! Apply initiation to card. Oh, hold up. Which one do I want? Initiation, 0 cost, feels better. Select one card from either draw pile. No question. Initiation. You can select a card from the deck. Godlike. 2. Already chose one, guys. See? Initiation. 準備は Boom. いいですよししません Hi. A full list that I can just choose from to begin with. How great is this? How great! Imagine you had a different sword rain that creates blade. You can literally start with these. But for now, I guess this is the best. โอ้โห AP โคตรเยอะ Wait, why do I have so much HP? AP. Ah, oh yeah, I 何をすればいい forgot about. の私に力を貸して遅すぎた後悔よ負けません Decrease cost of ego. I already used the skill, so I'll 皆 just さん link these.
It's a retain, so I will skip. 皆さんの力を貸してください โอ้ย 私は Are we okay? 気を引き締めた方がいいわよ Please. North, north, south, south, west, west, east, east. 私の出番だな It's okay. We got meal time. 戦う準 But 備 do を I want to save it? Yes, I do. แตกนะฮิวดิ Don't want to use anything else. คาลิเป้นะ Let's look for one more card. Crit! Yes! Thank โช you. คดีจัด Nice. Let's just be ตีสองตัว safe. นี้แตกได้เนี่ยเมื่อกี้ Ha! Ha! Nice! I don't have the streamer luck. I'm not a streamer, guys. 戦う準備はできている I wonder how this would work. Let's try it. 強化された力を見せてや Nice. る何を What's すれ this? ばいい Oh! Negotiation that I get to attack first? Yes. อ้าว 何をすればいい พาได้ Bam! โอ้รอดเว้ย I think we have a problem. We're getting a little too many of these not the combatant cards. Not bad. Gain 1 AP. Decrease the stress, but it will damage, agony state. Draw 1, discard 2, then draw. Wait, I almost didn't see that because the font was so small. ฮะดิสสอง Discard จั่ว 2, สองอะไรวะเนี่ย activate Quietus. Why not? But see, sometimes a run goes like this, where half of your Heidemarie's deck is filled with not her original cards. Encounter shell mining. Let's go for อีพิฟานี่ดิ โอ้โห roll. Yes. I need all the credits and luck as much as possible to go through the run. I'll choose bottom. Oh, another green market, but you see this? อุ้ย อะไรเนี่ย เอ็กซ์ไตแท็ก Increase credits. บวก These are I believe 5% random market that gets you อ๋อ อั extra. นนี้ เฮ้ย มันบวก5% อยู่แล้วเหรอ But I really like this one though. That's all right. Can I? Let's go safe. I'm playing Swordy. I have to remember. I'm playing Swordy. I am playing Swordy. 守らなきゃいけない人たちがいる負けません皆さん準備を There's 負けま none. せん容赦しません戦う準備はできている私に力を貸してさて何をすれば評価された力を戦う準備はできているよ Create one random download card shot. 終わってないの何をすればいいの Ooh. や ทำไมมันถึกจัง 私の出番だなさて Oh, I'll finally get to use this at least. 聞いてやろう Let's go through the AP. 強力な攻撃が予測されます皆さん遅すぎた警戒してください皆さんの Can I get 力を some- 貸してください Oh, not now. 負けません Quick. 皆さん Quick. いいよ全部飲み込み私の And 出 some 番だな extra shield. 私が行く And I will keep the others.
Saving EP for CZN 2? Why, yeah, why not? I would like to keep some EP. Because it's just great like that. Swordy does have lots of unique cards. The cards come out with epiphanies for many of those times. Oh, second one looks good, but I do want more blades. With the first, I think we can turn this around into Heidemarie showcase. Let's go. Let's see Heidemarie showcase. Finally, some more sword action that we can take. Guys, I forgot to mention. อะไร In Swordy, you can have multiple mystics for many combatants. So you can Oh. have all three. คือ8สิถืออาวุธม่วงได้หลาย From ชิ้ what น I นะครับ tested. ในนี้ Increase damage amounts by 20% per enemy. Wait, per enemy? โอ้โหดตัวเดียวก็20 แล้ว Yes, I'll try this. It seems like a really good new menu on the table. I have lots of credits, so let's look for some cards. เดี๋ยวผมน่าจะดูถึงจบบอส2นะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องไปพักละเดี๋ยวต้องทำ 안녕. เกมอื่นด้วย อ๋อแต่ไอ้นั่นน่ะต้องถือไว้ดิพอเข้าโหนดใหม่อ่ะแล้วมันจะได้ powerful fade อ่ะที่เขาบอกอ่ะถ้าถือข้ามเฟดอ่ะข้ามชั้นอ่ะ Why not? But I do want to take my options. Yes, please. Woo, finally found something. นี่ไง Narja's card. ทุกคนทุกคนพูดเหมือนกัน These ทำไม cards ถึง will ล be บ 60. ไอ้อันนั้นทิ้ง I can't recall exactly, but there was a card, like a combatant specific card that cost more, like up to almost like 100 something, 100 and like 110-ish. Oh, this is also good. But if I buy this, I can't buy. Wait, I can't do math. I just have enough. Okay. Nice. Jajan. Thank you. I skipped a copy? ไม่ใช่ copy เคิร์ดอะลบทำไม You can only in Swordy. Guys, this is in Swordy only. Alright, let's go test. ทำไมเขาสู้หมดเลยอะมันดีกว่าอะไรเอ่ย Because I want to be safe, extra safe than sorry later. Haha, initiation. Where's my sword rain? Where's my new sword rain? There we go. Oh, it doesn't have attunement. But oh, I still don't have compression. That's right. Oh my goodness. I am just not. See these lights? You see these light? These are light stacks. The effulgent lights. But because I don't have compression yet in my deck, I'm not getting the massive card. See how fun Swordy is? Link 4. Oh, damage boost first. Bump. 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 Nice. แต่ดูตัวก็ตัวดูเล่นยากอยู่นะครับมันดูแบบต้องสกิลครบๆอะถึงจะโหดไม่เหมือน These things happen. น้องเดียน่า This is Swordy. เล่นง่ายเก่งแต่แรกเลยเพราะงั้นเลยน่าจะต้องไปด้วยกันดีกว่า
Imagine this is happening while you're thinking about the save file, going in here and see all the numbers. Like, I can't get this card. It'll overflow. Almost. 皆さん準備はいいですね負けませんみんなの力を合わせて อ๋อลดอีโก้คอส Doesn't kill. So ลดเท่าเดียว 壊し尽くせ I didn't understand Link, but it makes total sense now. Yes, all the linked cards are the ones you manually link will be active. The others are discarded. ไม่เอ The อ link ใช่ลิงก์อะมันดิดมันต้องมีควายเอทด้วย ต้องให้มีทั้งควายเอททั้งลิงก์มันถึงจะดิดแล้วใช้ 皆さん มันเลย This ต้องเอาไป actually คอมโบ surprisingly it does a lot of damage. Good pickup. เดี๋ยวใช้นั่นก่อน Save Kalipe. Thank you. Kalipe OP. 戦う準備を HP back. 全部ローカーに入れる เหมือนเขาไม่ได้เทสมาก่อน ถ้าฝั่งญี่ปุ่นผมว่าเขาน่าจะเทสแบบลองคอมโบมาก่อน Such ขึ้นไล a น์ oh, this is a really good card by the way on the left. แต่อันนี้ก็ดูเหมือนแบบสายคิวครั Harmonization บเล่น 2 แบบไม่ต้อง AP คิด next มาก turn. So use this AP now and draw. Yeah, why not? I think I have enough velocity and see you can get multiples of different epiphanies. Some even with divine, some without divine. Lots of different opinion on the previous card. See, I have 2 Vulture. I remember getting up to like 4 Sword Rain. I think there can be because there is a fate where it allows you to. I don't know if that will be in game tomorrow, but there was a fate that allows you to reroll 10 times for free, and I got multiple of the same cards. I don't have money. I don't have credit, but let's just take a look. See, like these cards, I already have this card. See again. This is not coming out because I didn't pick it. It's just coming out randomly. Alright. No one's stressed. Second boss. I told you this will be one of the longer streams. And it's still not over. 皆さんの力を貸してください Flash? No money. I had no money on that. See? 容赦しません Oh, let's wait. Do I have to? Let's go for protection and rally. อยากดูของอ่ะเนี่ยจริงที่แบบรอดูนี่คือรอดูช็อปนะว่าได้อะไร 皆さん เอ้าเน็ตค้างไปแล้ว 容赦しません Trying to do something that I don't know if I will be 負けません able to complete. Let's see. 前へ進む力 ไม่ を ภาพเบลอ Oh no! No! Nothing happened. ฮะเขาทำอะไรผิดอ่ะ So it's อ๋อ linked, ใช้ฟินนั่นเลย right? 皆さん Use ego. 負けま皆さん準備はいい負けません Sure. 手伝いします โอ้ยทำไมเน็ตผมมีปัญหาหรืออะไร นี่เกมอะไร อันนี้ Chaos Zero Nightmare ครับ So what happens if I use this and this? Let's try it. ช่องฟอร์มแน่ๆ ช่วงนี้ยุ่งครับ เดี๋ยวจะทำอยู่นะ มีหลายเกมเลย
ยาวมาก So even if this card is using the ejection, because it's linked, does it activate this? It does not. Okay, 準備はいいです because I'm not manually using the link. 何をすればまださて動くか Um, 負けません I do want to use the harmony. 皆さん Let's use Quietus. 準備はいいですねアウロラ出番です Link these two. 動くか Attack all enemies なかなかいいか and use Quietus with the blade 負けません to finish this one off. And then the random hits, so it's remaining 皆さん will be the other one. How many do I have? 2. Yeah, I know harmonization. I need exactly on 2. 負けません皆さん準備はいいです戦う準備はできているよ Let's use this to gain more. 前へ進む力を皆さん準備 Lashing. ทำไมใช้จิ้มอ่ะ Wait, there's no points. I have 0 AP anyhow. เอ้า Uh-oh. That didn't sound good. 私の出番 เอ้าเหมือนมีโค้ดใหม่นะครับ 何をすればいいの 1, 戦うじ私の力を借りて 2 on all. Not gonna kill it. さて動くか私の出番だな I can either use さて動くか the link, which will be a great option actually. Oh ho! มิวทามไง Meal time. いいよ全部飲む何をすればいいの 3 agony to all 終わって enemies. ない戦う準備はできているよ Oh, there is an attack card. 皆さん Let's move that. 何をす So ればい there い is の no attack 容 card. 赦しません But I have no AP anyhow. What? Let's see. เพิ่ง Let's หก just use การ์ it ดเอง now. เอ้า Since I have a lot of ego. だからこそ立ち向かうんです後悔なさる必要はありません It is a semi-Calipe. But just wait, Heidemarie. I did not get lots of synergy cards. Uh-oh. 皆さんの力を貸してください Time to focus. 戦う準備はできているよまだ負けません Maybe I can just finish the boss. Hold up. 始末してやろう No. さあ君たちに勝利を授けよ The Calipe AoE. 皆さん負けません容赦しません What's a very good... Do I have... No, I do not have Sylvia. Not bad. จริง เอาจริงนะเขาเล่นแนวเหมือนคาลิเป้แบกเลยนะครับ 我々ホワイトアルカ คือใส่ตัวอะไรมาก็ได้เลย Yeah, I should have used this before. 皆さん準備はいいですね Ah, I was waiting for Sylvia, maybe. みんなの力を To come out. 遅すぎた後悔よ Let's see the randomness. Got it! Oh, I survived. Guys, there's a chance that I might be able to finish this.
Fixed shield. Which one is this? Max. Immunity. Yep. No? Now, guys, this is Swordy. We're not done. Death. Now, time to get paid. Hey, goat. I came all the way. You better pay up. You better pay up. Because I selected that. Remember, I selected the third fate, which allows me to get great reward. แต่ทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ Guys, which one? Warm and awe-inspiring, fearful and cold. Fearful? Oh, another one? What? Splendid and dazzling, heavy and dark, light the night. Let's go dark. It seems like I'm getting, depending on the answer that this is my assumption. Depending on the answers, I think I'm getting the fate depending on the answer, right? Oh. At the deepest crossroad discord, two beings stand in silence watching the group. I would like to clear, okay? Ask about the answer. Whoa. Oh. Gain? ได้เทพนี้ Secret เหรอ pulsation card? What is this card? Move all used card to the top of the draw pile, draw 2. Incinerate at the start of the turn creates pulsation. It looks okay. But I expected more, to be honest. Oh, wait! Wait! At the end of the turn, retain all cards in... What? Retain all... Every single turn? What is this? Every single turn? Or just after the first turn? It doesn't say first turn. Fate. Increase damage, shield gain, and heal amount by each fate owned. One, two, three, four. So this will be 5. When 6 or more fates are owned, gain 2 normal fates? I just need 1 more. So let's go for this. Each fate. กดไปเถอะ The retain, I can feel that my hand overflowing because of Calipe. That's my guess. I will choose the left one. Guys, I kind of expected more. And I've seen some others that are like... I feel like this is one of the worst ones. ไม่ก็ได้ไม่ดีเพราะว่าทิ้งนี่ไปไม่ใช่เหรอเขาลบการ์ดไปนี่เขาให้ถือการ์ดมาจน Guys, จบ this ไม่ is ใช่เหรอ this is level 80 run, by the way. With no hardcore though. No hardcore, no extra stacks on those. Oh, Swordy will have a 4th. Oh, it also has ตัว recommended. ที่ 4 Here, draft his combatants. You can see it. Kieran, bye. Hugo, bye. I'm not cosplaying to you. โอ้ Magna, but 4th is what you're getting is just these 2. Because if you have a 4th, it will overflow your hand. Not overflow your hand. It will limit the cards that you will get in your hand, right? So the more cards you have in your deck, it will give you less chances of getting the cores. So you're only adding 2. Magna, 9. Do I need more damage? Do I need more heavy damage? I don't think I have that much HP ไม่ left น่าดิ over เอา though. ซัพพอร์ต I will go very safe. And Magna, who's also getting the buff. 1 second. This season, I think
we talked about the balance patch, right? โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะต้องจบแค่นี้ก่อนนะไลฟ์จะ3 ชั่วโมงครับเดี๋ยวต้องขอพักไปทำอย่างอื่นต่อด้วยก็ขอบคุณมากที่มาอยู่ดูเป็นเพื่อนกันวันนี้นะครับ See, now I actually have แล้วเดี๋ยวเจอกันในเกมพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าพรุ่งนี้อัปเดตเนาะน่าจะอัปเดตนานอ่ะเผื่อใจไว้เลยนะผมว่าอาจจะมีแบบเลื่อนเวลาด้วยซ้ำเพราะว่าพรุ่งนี้อัปเดตใหญ่นะครับทั้งซีซั่นใหม่โหมดใหม่อะไรคือแบบเพียบเลยตัวละครใหม่อีกรอบที่แล้วก็คือปิดแบบโคตรนานนะปิดเกินกี่ชั่วโมงไม่รู้อะเกิน4 ชั่วโมงอยู่มั้งโอเคครับขอบคุณทุกคนมากวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกัน